Hiti kan i chawh le tikah hin thil pakhat khat saram aa chokmi ti bantuk, va zuangmi ti bantuk khi kan hei hmu tawn hna tikah pakhat hnih kan hmuh hna khin cun kan hei zoh lem hna lo. Cu mu a bupi a vun zuan ah khin cun vun zoh khi si ko. Tikah atu bantuk nu kanmah Khrihfabu pakhat hnih te lawng ti kan umṭimi nu pakhat hnih te kan ṭuanṭimi ah mi nih an rak kan hmuh khawhmi khi atu i a bupi kan vun ṭhutṭi dirṭimi le Khrihfabu tampi i fonh i kan cawlcanghṭimi khin van i vabu nganpi zuangmi kan cuanh le kan zoh le zeidah si hnga ti kan zoh bantuk khi si. Cu ruangah nihin ah hin kanmah miphun ca lawng si loin miphun dang zong nih an kan hmuh an kan zoh tikah hin zeidah a si timi hi an hmuh chapmi an hlat chapmi ah khin Bawipa sunparnak lam hrimhrim lai ti zong khi ka zum. Atu kha ka lungthin tiah vun chuak tuk i ti hruaitu hna nan kan ṭuanpiakmi cung zongah khan kan i lawm tuk ti te kha ka vun chap ṭhan le cawn hi nun chung cawn a si ko i dong kho dingmi si lo. Innchungkhar ah zeitluk in dah kan i cawnpiak hna dong kho bak lomi kha si. Kan i tinhmi, kan rak i putmi kan cawn dih lo zongah khan nun chung hei pe i hei cawn dingmi a si ko tikah hruaitu lei zong nan sermi tete kha rak i chiah hrimhrim hlah u, nan tuah awk a simi te kha rak tuah ko u ti zong kha ka vun in sawm hna i phungthluk bia he ka nan kan tar piak i kan rak hmuh khawh lai i a pakhatnak khan first page te khan zaangfah tein a cung deuh in khan. Kan nu le nih ani kan nu le si ko lai cu ti, kan nu le ma kan pa le ma ani tlangtar mi te hi a ṭha tuk. Zan khuamui ah mei in a mit bal lomi nu fim ti si. Vun ruah ah khin cun ya mei in mi bal lo tiang tiang i rian ṭuan cu ti ya a busy tuk ṭung ti bantuk i maw a re thei ngai mi zong khi kan um kho men. Sihmanhsehlaw hi chungah hin an kan tinhpiak mi te, an kan duhpiak mi te, an saduhthah, an thlacamnak a muru te kha a rak um i cu chungah cun lu khawh kan i zuam hna lai. Melbourne Chin Church cung zongah kan i lawm tuk. Hi bantukin inn ka kaupi nan kan on piak i Australia ram ah Chin miphun nih Pathian kan thangṭhat ṭi khawhnak hmun hi tluk i hmunhma ṭhapi a kan petu Bawipa min sin zongah lawm lo in kan um kho lo. Hi Khrihfabu cung zongah kan i lawm tuk ti zong te kha ka vun chap ṭhan. Cun next. Kan i chirhchanmi hi Baibal caang hnih ah a si. Hmunkhat cu Phungthluk bia dal 30 le dal khat kha a si. Hmunkhat cu Mathai dal 20 le dal nga caang khat in caang hranak kha a si. Hi chungah 31 hi kaltak dih awk a ṭha bak lo. Kan i charmi te lawng ah khan vun luh i a hram kha kaltak dih awk a ṭhat lo caan 31 kha a hram thawk in chikkhat te kan vun zoh ṭi hna lai. 30 le dal khat kha. Phungthluk bia dal 30 le dal khat ka rel bal lo a timi ka rel bal hrimhrim lo timi kan kuttu cu thliar duh hna hlah usih maw, kanmah te khan rak i hngalh ko hna usih la ti rel bal lomi zong kan um sual ah khan thil khi pakhat kan tuah te khin a hram te kha vun kal tak awk khi a ṭha lo. Mother's Day ah siseh, zeidang ni ah siseh, a hram te khi kan rak kal tak i 31 ti nu kong lei aa ṭialmi lawng kha kan rak zoh tawn. Tikah hin thil har tuk a si tiin khin kan kal tak peng rua te ka ruah. A hram thok te kha chikkhat te vun zoh ta lo a ṭha lo i hihi Masa siangpahrang vun rel ta ko hna usih maw? Lemuel bia a si e ti. Hi bia hi nih dah a chim timi khi Lemuel bia a si, a nu nih a cawnpiakmi a si. A nu nih a cawnpiakmi a si. Nu le nih hin fale cung i lungthin put te khi kan hmu. Ka dawtmi ka fapa ti. Hringtu nu le nih dawt kan fale cu dawt dih khi a si. Dawt dih a si. Mi tampi cu kan in dawt hna ti ah khin kan stop dih. Kan dawt ca pei kan ṭhuat cu, kan dawt ca pei kan sik cu, kan dawt ca pei na pawcawmnak rian pei ka ṭuan cu tiin fale kha lungfak dih lang kan dawt hna. Cu ahcun a dirmi nu tampi kan um. Hi nu hi zo law, ka dawtmi ka fapa a ti. Ka thlacam lehnak na si e ti. Kan fale cung i lungput te khi kan hmuh. Hi ka fapa hi ka fanu hi ka thlacam lehnak a si ti a dawtnak kha hmual a ngeih khawh ning Pathian sin hrim i ka hmuhmi a si. Keimah chung cun a chuak sihmanhsehlaw Pathian sin i ka hmuhmi a si timi kha ka thlacam lehnak a si tiah a fa cung i man a ngeihternak te kan vun hmuh khawh. Zeidah kan chim lai ti kha a fapa a nunnak kong ah khan zei hi dah ka chim lai, zeitindah nun hi ka bawmh lai, zeitindah ṭhan hi ka bawmh lai timi ah khan hi nu nunnak ah khan a cawlcang tuk cangmi te zong kan vun hmuh. Cu chungah a nu nih a fapa ca a halpiakmi na thazaang kha ti nu sin ah va pe hlah. A biapi taktakmi pa tam tuk an tlukrilh biknak, teenager tam tuk an tlukrilh biknak, fapa ṭha ṭha, fapa dawhdawh, zeitluk in dah, zei bantuk dah an i chuah lai ti nu le nih pa le nih bawhmi hna an tluk biknak kha kha khan a vun thawk. Na thazaang kha nu sin ah va pe hlah. Siangpahrang a hrawktu hna kha va kom hna hlah. Nu he pehtlaihnak kong a cawnpiak, hawikomhnak kong a cawnpiak. Nu tampi nih kan fanu le kan fapa le nih tlangval dawh, nungak dawh an rak i ṭinpi ti ko usih. Mah minu cu ka duh phun si lo. Ka rem phun si lo. Ti tiang vun ti ah khan cun zeitluk in dah innchungkhar a buai. Maw? Kha nu hawikom Lemuel ti Lemuel hi mi tampi nih Solomon si lai ti an zumh. Judah siangpahrang an zoh tik hna Lemuel timi a um lo. Cu ruangah cun a nu nih a kawh auhnak hihi Solomon a si ṭheo lai tiah zumhnak a ummi hika chungah cun Solomon ti aa ṭial lo tikah khan cu zong cu fehter awk a va ṭha lo. Asinain Solomon a si ṭheo lai ti kha si. Siangpahrang nih cun zu hi din awk a si lo ti. Zu ah eidin ah a nu nih a rak cawnpiakmi fapa a si. Uktu bawi hna caah cun zureu hi din awk a si lo ee ti. Uktu hruaitu a simi nih zu an rit ahcun zeitin a khua an khan khawh ti lai. Zeitin zei bantuk lungput dan ngei ti lai. Zu nih a ukmi lungput nih cun zeitin a mi cu a hruai khawh hna lai. Khakha va tuah hlah. Zu a dingmi hruaitu nih cun uktu hna nih cun upadi kha an philh. Upadi cu law kha phung le lam kha an philh i harnak a ingmi hna nih an hmuh awk hnga a simi thil zong kha zei ah an rel ti lo ee ti. Nihin ah zeitluk in dah hi kan herh? Hruaitu hna nih, ram hruaitu hna nih, Khrihfabu hruaitu hna nih, miphun hruaitu hna nih zu an din i zu an rit a si ahcun zei bantuk thil ṭihnung dah a chuak timi kha a nu nih ralrin a rak pek dihmi hi nihin kan ca zongah kum thong thum liam cang hmanh seh nihin kan ca zongah cawnpiak kan i herh tukmi thil kha biahram dawmhnak kan hmuh khawhmi kha a si. Zu cu ti a lung a dong cangmi ngaihchia lungrethei ummi hna kha va pe hna. Next, please. Ding hna selaw sifahnak kha i philh hna seh, an harnak kha hngal ti loin um hna seh. Aa chim kho lomi kha chimpiak hna. Zu hi nihin ah mi, kan miphun nih kan din. Miphun dang zong nih an din. Vawleicung miphun vialte ram nihin ah 195 a um i zu um lonak ram um lo ti si, khuaruahhar si. Sihmanhsehlaw a fimmi nih a fimmi cu zu nih uk hna lo. A hrutmi cu zu nih uk hna. Hi hringtu nu nih hin cun a lungdongmi kha va pe hna. 1600 hrawng ah hin biaknak lei remh ṭhannak nganpi a rak chuak. Zeiruangah biaknak Khrihfabu kha hrem an rak si. Cu hnuah siangpahrang nih a vun ṭanpi hna, an lor. Bawi bantukin an i ruat, siangpahrang cung in an um tikah Khrihfabu kha a rawk thluahmah i 1600 a vun rauh tikah cun Pathian nih khuaruahhar in mipa pakhat a rak hmanmi um i cucu Martin Luther ti si. German pa. Martin Luther hi mi nih an thangchiat tuknak pakhat um i zei ruangah ti cun zu kong hin si. Nan lungre a theih tuk a si ahcun zu kha va ding ko u, lo i hngilh u. Nan lungre theihnak zong nan phil lai, nan mitku zong a thaw lai timi khi a rak cawnpiak hna. I kha lio chan cu 1600 cu German miphun chung hmanh ah hin minung miphun 100 ah zatuak in panga hmanh nih hin ca hi an rak rel in an rak ṭial thiam lo. Cu ti kha bantuk i an rak i cawnpiaknak kha nihin ah i lak riangmang in fimchan ah kalpi ding tiah mi cheukhat nih kha bantuk te a rak chimmi te kha an lak i Khrihfabu dangdang zong nih khin an thangchiat ngainak khi um. Cucu Bible chung zongah khin kan hmuh ko. Bible cu Pathian bia kan si kan ti cu maw? Kan hmuh i sihmanhsehlaw Bible zong kha nihin fim chan ah sehlei in a ṭhancho tuk can ah minung lawng Chin miphun nu hlan lio ah fan ei hmanh a thiam lomi hi tluk i kan i dawh i kan fim i ti kan thian hlim chan ah hin cun va lak ti awk hi a si hnga lo. Kha bantuk kha si ve. Pathian bia a si ti patin maw i put i kalpi ding zong kha a si lomi thleidan awk cu an rak tampi hen ta ti. An harnak kha philh hna selaw ti i kha bantuk khan a nu hringtu a nu nih khan a rak cawnpiak tikah hi nu hi mi tampi nih cu an cohlanmi cu Solomon le a nu an i cawnpiaknak si ko ti khi mi tampi nih an an cohlanmi cu si. Khrihfabu le 31 a chungtu kha cu a hnu ah kan luh ko lai tikah khan kan rak rel ti hna lai lo i introduction te kha chikkhat vun chim ka duhmi si. Nazi Nazi bak ka kawl i ka hmu ka hmu kho lo. Nazi Kei nih khin vanpang tarmi khi ka hei kawl cu kha hi nazi um lo ti suimilam ah ah si hi tluk biakinn ṭha pi ah hin caan zoh tuk in an Pathian thangṭhat an vai a vai vuan le tian phang ruan tang lo i hika siahermi um a si cun hi Khrihfabu hi nazi laksawng pek khawh an si ti zong kha thawng ka vun in thanh hna mu. Khrihfabu le zumtu nun hi cawnnak he aa ṭhen kho lomi si. Zeiruang dah kan nu le nih hitin an kan pumh khawmh i nihin ah hi bantuk cawnnak hi an sersiam hnga tiah khua ruatmi zong kan um kho men. Cawnpiak hau ti lo, a tiah timi lungput a ngeimi zong kan um kho men. Sihmanhsehlaw Khrihfa kan si hnu in zumtu kan si hnu cun cawnnak le nun hi aa ṭhen thiam lomi a si. Cawn a duh ti lomi zumtu kan si sual a si ahcun nun i check kan hau. Bawi Jesuh Khrih nih a kan pekmi nawlbia a si. Cu ruangah nihin ah hika hmun i kan phaknak hna hi a si. Matthai thawngṭha dal 20 le dal 8 kan rel a si ahcun nan cawnpiak hna lai, nan i cawnpiak hna lai timi hi Bawi Jesuh Khrih a tho ṭhanmi Bawi Jesuh Khrih nih a kan cawnpiakmi nawlbia a si. Cucaah nawl kan ngeih a si kan i cawnpiakmi hna hi. Khrihfabu chung zongah kan i cawnpiak hna lai. Innchungkhar zongah kan i cawnpiak hna lai, rian zongah kan i cawnpiak hna lai. Cucu Bawi Jesuh Khrih nih a kan pekmi nawlbia kha kan ngeih kha a si. Cu chungah Khrihfa hi phunhnih kan um. Atu a ṭhumi chung zongah hin Khrihfa phunhnih kan um. Zumtu phunhnih kan um. Phunkhat cu zumtu kan si, phunkhat cu zultu kan si. Zumtu cu kan si dih, kan i fiang. Nang zultu na si maw vun ti awkah khin cun a fiang ti lomi kha si. Cu ruangah nihin ah aho kan si poah ah keimah ka si zongah hika hmun i ka rak dirnak zultu sinak chung i a kal cuahmahmi kan si. Zultu sinak chung i a nung cuahmahmi le a cawngmi kan si ruangah nihin hika hmun i kan rak phaknak hi a si. Cawn kan herh ruangah hin cawnnak hi laksawng in pek kan si. Korin cakuat chungah Paul nih Khrihfabu hi laksawng pek nan si, philh hlah u, laksawng ngeimi nan si hi ti. Lamkaltu sinak laksawng pekmi kan um a ti. Profet sinak laksawng pekmi kan um a ti. Cawnpiaktu sinak laksawng pekmi kan um ti kha Paul nih a rak chimhmi hna si. Cawn tikah hin tuzing ah siaman an si nih a rak kan hramh bantukin Filipi khua ah Pathian nih a lungthin kha a hun piakmi nu Lydia bantuk khan Bawipa Pathian nih kan lungthin hi kan hun piak cio seh. Lungthin in cawn lo a si ahcun nun hi cawn khawh a rak si bak lo. Thluak chungah chikkhat a tangmi nizan zong ka nau le sinah ka chim. A ruai kan ruahmi hoi hna cu cawn awk ah hin a rak ṭha bak lo. A cawn hin cawn khawh a si lo. Germany ram in Australia ram i rat zong hi a ruah i ka ruah a si ahcun a phanh khin phanh khawh a si lo. Nazi pakul vanlawng cit timi Ram sining aa thlen tukmi atu nikhua nikhua ti zongah atu hi minus degrees cu mu kan umnak ram hika hin 40 plus degrees si. A ruah i ruah ah khin cun phanh awk khin a phanh khawh khi si lo. Sihmanhsehlaw lungthin in lungthin in vun i tim ahcun phanh khawh khi a rak si. Cu ruangah kan cawn tikah hin lungthin kha lungthin kha rak i ong ko hna u si. Bawipa nih kan on piak seh. Lydia bantukin lungthin in rak cawng hna u si ti zong kha ka rak in sawm ṭhan hna. Lungthin a biapitnak kan hngalh cio cangmi si. Lungthin zeitluk in dah a biapit timi. Phungthluk bia ṭialtu nih na lungthin kha ṭha tein veng tuah, zeicahtiah cuka cu nunnak cerhti a put ti. Kan hngalh tukmi te kha si. I Mirang Bible ah above all else timi te kha a vun ṭheh chih. Zeidang vialte nakin a ti ti khin aa tel dih. Zeidang vialte nakin hin ah zeidang vialte nakin na lungthin te kha veng ko law ti. Cuka cu nunnak cerhti a put, a put timi te kha a rak kan cawnpiak. Mi kip nih mah le umtuning cio hi mah le mi cio ahcun a dik in hmuh a si. Sihmanhsehlaw lungthin cuai a thlaitu cu Bawipa a si ti. Zeidang vialte nakin na Bawipa nih hin na lungthin te kha cuai a thlaimi cu si ee ti. Phungthluk bia chung ṭhiamṭhiam ah naa thawh i hi pa hi rak ka rak hngalh bal ṭung lo na ti ahcun na lungthin a hngaltu Pathian nih khan aa chingchiah lai. Nangmah an zohkhenhtu Pathian nih a hngalh kha hngal ko law mi cu an tuah ning cio khan a cham ko hna lai. Na lungthin kha Bawipa nih a hngalh i aa chingchiahmi te cu si a ti. Na lungthin te kha Bawipa nih cuai a thlaimi cu si ti. Cu ruangah nihin hika hmun te kan rat tikah hin A si, Bawipa caah timhlamhnak tampi kan rak ngeihmi chungah hika kan ṭhut in kan kir in innchungkhar i kan va pehzulh dingmi ah kan lungthin te kha kan lungthin te kha rak veng cio hna usih. Kan lungthin te khan rak cawng cio hna usih. Kan lungthin khan rak i lak hna usih law cu hnuah nunnak theipar ah va hmuhmi kha a si lai. Ka hin kan fale nih khan Ka vun chim chom khan ti laptop te kha ra ong ti lai lo i next tete kha rak ka thial piak ko lo ti. Kan pum chungah hin khi minung kan pum chungah hin chungril chungril hi 78 a um ti si. 78 um lungthin cuap vai kha organs kha 78 um i silei thiamsang nih hin mahi kan lung hi kuttum tia te a si. Atu nangmah kan pumrop te hin kan lung hi kuttum tia te hi si ti si. A hme te. A hme te si. Nangmah na kuttum tia te kha si ko. Ma cu cu kuttum tia te cu a si na khan kan nunnak a simi thi kha kan pum ah hin thahri in a kua dih tu si. Ma cu thli nih cun ma cu thi nih kha kan nunnak hin zoh hmanh law kan thi a dih ni khi kan nunnak dih ni si ko cu ti kan pum a thi um ti lo hnu mu thli um ti lo cu ma hi kan pum hi a dih i leidip i aa can ni kha si ko. Cucaah a biapitnak kan ti tikah hin pum ca khi a rak si nunnak ca khi a rak si. Kan lungthin a ṭhat lo ah si ahcun kan nunnak a rak ṭha ti lo tinak si ko. Kan lungthin a rawh ahcun nunnak a rawk tinak kha rak si. Makha thi nih khan thli thiang kha, oxygen kha, cun thazaang kan ei dinmi paoh i thazaang a simi nutrient kha kan cell chungah hin a kuat dih hna. Minung kan pum hi innkhan tam tuk um ti si cu innkhan lawng ti si dih. Makha innkhan kip ah khan khan khat hmanh hrel lo in a kuat hna. Khan khat hmanh hrel lo in a kuat hna. Lung makha a kuat tik hna khan lung nih khan atu i kan lung nih khan thlithur timi kha carbon dioxide le thurhnawm vialte kha a dang a thurhnawmmi kan pum ca i a ṭha lomi vialte kha a hlonh. Cu bantuk rian cu a rak ṭuan. Cu ruangah na lungthin nih hin pum lei nutrient siseh, thli siseh, thazaang siseh, mu thurhnawm vialte zong a rak hlonh bantuk khan kha lung kha nunnak ca in thlarau ca in zong ah khan a thurhnawmmi vialte kha a rak keng duh lomi le a hlonhtu siseh ti te khi Pathian bia nih a kan cawnpiakmi si ko. Na lung chungah khan zei thurhnawm hmanh chia hlah seh. Zeicahtiah cun thisa lei zoh si zongah lung nih hin thurhnawm kha a cohlang lo. A hlonhtu rak si. Kha bantuk khan na lungthin te kha rak veng law a rak ti duhnak te kha si. Nikhat ah nikhat ah kan lung hi vui thong zakhat hrawng a turmi si. Tuk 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 vui thang thong zakhat hrawng a turmi si. Kan lung nih hin liter liter panga thi kha a dawp. Pum chungah kitchik in thluak tiang a kuah dih tu a si ti si. Cu bantuk rian a rak ṭuantu cu si. Lung ah hin khan li khan li um. Khan li um i thap thap thum um. Thap thum um i cucun pipe pali um maw atu chan cu kan hmuh dih ko kha ti thi a thlahtu thi dawptu thi kuatu timi kha makhat tete kha khuaruahhar in Pathian nih a rak siammi a rak sermi an si. Nan a hmual le a man kha nan hngalh awk a si. Na lungthin kha ṭha tein na ven awk a si ti kha Pathian bia nih cu ruangah kan cawnpiakmi cu a si. Hi kan lungthin hi rawk eh, kan lung hi rawk selaw kan lung hi rawk selaw ti thlennak ah nihin ah 1.6 million dollar a herh. Hi vawlei chawva i tuak zongah cu bantuk in man a ngeimi cu si. Cucaah na lungthin te khan rak cawng. Na lungthin te kha rak veng law na lungthin kha nihin ni ah zeitluk a biapit kha rak hngal law ti kha Pathian bia nih a rak kan cawnpiakmi si. Mi Laiholh ah hin a ṭha taktak. Lung ti lawng hi kan chim lo cu mu. Lungthin kan timi te khi a ṭha tuk. Lungthin aa ṭhen thiam lomi khi a rak si. Thin hi kan pum chungah um vemi atu i 78 timi chungah aa telmi cu si. Pawng thum hrawng a rit ti si. Pawng thum hrawng a rit i cu thin cu kan pum chungril lak hin a ngan bikmi chungril si. Pawng thum a ritmi chungril kan ngei lo. Mah cucu pawng thum a ritmi nih cun lung nih a rak hlonhmi kha a rak ṭuanmi rian vialte kha a rak check dih a rak check dih ti si a rak bawmtu kha a rak si cu. Cu ruangah lungthin tiah kan vun timi te khi a rak tlamtling tuk i kha thin nih khan lung rian ṭuanmi vialte kha a rak check dih i rawl kan chuan i khi pakhat khat vun tlawt dih hlah seh ka ti kan vun thletmi yesit khi aw khi bantuk khin thin nih khan rian a rak ṭuan a rak sit dih fingril kan ti lai cu lai holh cun a rak fingril khan a rak donh hna i a rak sit dih thin khi kan zoh a si cun a dek tete tam tuk mi khi kha bantuk khan a rak sit dih hna i a herh bikmi a ṭha bikmi kha a rak chiah i a ṭha lomi kha a rak hlonh hna. Cucaah thin a rawh tikah minung kan nunnak ṭih a rak tun tukmi kha si a thleidang ti lo a chia le ṭha kha. Cu ruangah lungthin kan timi te khi a rak biapi tuk i kan pum chung i chungril vialte hi kei hi ka rak huam ngai. Tu chan cu YouTube chan si cu mu Google chan si zei paoh kha Google khawh dih si YouTube khawh dih si rak zoh te hmanh u law kan pum chungril kong na hmuh hmanh in khuaruahhar Pathian kut neh hin na hmuh lai. Khuaruahhar taktak khi si. Kan pum chung i a hme bikmi te hi facang mu ngaw te si. Cucu kan lu ah hin a chiah. Kan lu hin a chiah i mah te nih cun hngilh khawhnak timi te khi a rak chuah ti si cu. Hngilh khawhnak timi te khi a rak chuah i hngilhtertu a rak si ma cu facang zimu te cu melatonin timi dat kha a rak chuah. Cucaah kan pum ah melatonin timi a rak chuah. Mirang ho eh ka len cu melatonin ti man ti hnga. Kan ni le ni khi melatonin ti an hei au e. Makhate kha a chuah ti lo tikah kan i hngilh kho ti lo. Makhate rianṭuannak zong khan a rak a biapimi thil kha an rak tam tuk. Muihnak te hna hi a rak herh ti si. Muihnak te hna a rak herh. Atu ah hruaitu nu le hna nan re thei tuk nan tha ba tuk sihmanhsehlaw kan vun i dinh ah khin muih dih khi a rak herh ti si cu mu. A muih dih lawng ah khan makha facang mu tia te nih khan melatonin kha thanuam tein a rak chuah ti si. Oh, kha bantuk tete kha rak zoh ve hmanh lo YouTube khi rak zoh law khi ho nih dah bia dah a chim ho le ho dah ni si ho le ho dah ni ti ti bantuk te hna i Facebook Messenger account len nak caan te zong kha vun hramh ve hna law kha bantuk rak zohnak chung khin kan pum chung thilri Pathian nih khuaruahhar a sermi khin an hmuh lai i pakhat hnu pakhat cungah khin a Bawipa ka pum hi khuaruahhar tuk pe a rak si hi khuaruahhar tuk in sermi pe ka rak si hi tiah Salm chung i kan rel bantuk khan Salm catialtu nih a chimmi kha nifatin chimmi Bawipa thangṭhat lo hin um khawh a si lo. Kha bantuk kha a rak si. Kan lungthin in phungthluk bia 31 ka biahram dam a sau tuk ti ka chim bantuk khan nun chung cawn si ko i mu. Phungthluk bia 31 kha kan lungthin in hi chung i a kong ṭialmi nu sin hin rak cawng ko hna usih. Rak i zohchunh hna usih. Ti te zong kha ka vun chim ṭhan i kha siseh hi sining hi maw tling tein cun zeitindah kaa cawn khawh lai maw phungthluk bia 31 chung i hmuhmi nu hi zeitindah hi tling tein ka cawn khawh lai a si kho lo mi cu ahohmanh nih hin kan tlin kho bal lai lo ti cu lungthin ah hin kei zong ka rak rel bak ah ka lungthin ah um ko mah hi cu zeitindah kan cawn khawh lai timi khi maw Kan Bawipa Jesuh Khrih nih a kan fialmi Baibal ca nih a kan cawnpiakmi hi a si kho lomi hi mah kan cawnpiak hnga ti zong khi ka rak ruat. Minung sining in aya ka minung sining ka cawng kho lai lo ka si kho lai lo. Ka minung sining nih timi te khi minung nih kan duh tukmi bia rak si. Ka minung sining in kan vun ti bak ah khin cun aho paoh nih theihthiam dih awk khin kan rak um cang. Aho paoh nih cohlan dih awk khin. Sihmanhsehlaw Baibal nih hin Bawi Jesuh Khrih zong nih a rak kan cawnpiakmi pakhat vancung khua i ummi nan pa a tlin bantukin nannih zong nan tlin awk a si ti bak si ko. Kha cucu Bawi Jesuh Khrih nih hin a si kho lomi pi khi ma a kan chimh hnga a kan fial hnga hi tluk a kan dawtu nunnak pek i a kan tlanhtu nih hin a si kho lomi khi a rak kan chim bak lo. A rak kan cahmi hi a si kho lomi si lo. Zumtu nun hi cu khuaruahhar nun a si. Mirang holh cun supernatural nun a si. Natural nun a si lo. Kokek sining nun khi a rak si lo. Minung sining nun khi a rak si lo. Khuaruahhar nun, khuaruahhar Pathian thlarau ṭhawnnak bawmh i nun a rak si tikah a si kho lomi khi a rak um bak lo. Cucaah phungthluk bia 31 kan relmi siseh Bawi Jesuh Khrih nih vancung khua i ummi nan pa a tlin bantukin nannih zong nan tlin awk a si timi khi khuaruahhar bawmtu Pathian thlarau thawngin tuah khawh a si a si kho a si timi kha a kan sawmmi i tinh awkah kan hmuhsakmi kan nun cheknak caah a rak kan chimhmi kha an si. Cu ngakchia pawl hi phungthluk bia hi an cawnpiak hna. Nupi ṭhi va ngeih an zat tikah khan zei bantuk sining dah kan kawl awk a si? Kanmah zong zei sining dah kan si awk a si timi cawnpiaknak an rak hmanmi si ti si. A hi chung te ah hin kan nih miphun chungah kan fale hi vui zeizat dah kha nupi ṭhit va ngeih na cut tikah zei bantuk dah na ṭhit hna na vat awk a si tiah a chimmi nu pa zat dah an si hnga? Pa zeizat dah an si hnga? Silo an ai thlang ngai khin ma kan hei um ko i ti an cut an zat tikah tiah zeitluk in dah chungkhar pakhat cio i ruat hna hmanh usih zeitluk in dah kan rak daithlan hna kha kan daithlang taktak khi si ko. Sining ah vun kan pek nungak ngeih kan cu tlangval ngeih kan cu vui mitcaw ton in kan i tong cang hna. Kha tikah zeitluk in dah kan i sik hna, kan i caak hna. Zeitluk in dah chungkhar a rak fah. Hi miphun chung zong hin hin nu le hna cawng ti hna usih. Annih cu an fale kha an no lio te bak khan phungthluk bia kha an rak rel piak hna. Zei bantuk nupi, zei bantuk pasal dah nan kawl awk a si timi hi memorize bak an rak tuahter hna ti si. A luat bak an rak chiahter hna. An cinkenter hna. Nizan kha Siakung nih Lai holh kan chim tik hin Kawl holh lo cun a si kho bak lo ti timi kha a vun kan chim i tuchun cu miphun hawi i tonnak cu a si khawh chungin Lai holh kha kan chim hna lai i amah zong nih khan tete khan kal tete khan kal a vun ti ve ṭhan i ka hna ngam ngai cu nizan kha kei nih ka vun remh piak ve ding teu mo te khan kal ko ka vun ti ve siama nan si kha ka vun remh piak ve ka lo Miphun hna nih an tuahmi kha atu kan vun chim bantuk khan ti Lemuel nu mi tampi nih Solomon nu an timi ti Judah siangpahrang pa i a nu a simi a cawnnak kha anih hi Bathsheba a si lai tiah an zumhmi a si. Zeitluk in dah ralrin a rak pek maw eidin kong ralrin a rak pek ning hawikomhnak kong ralrin a rak pek ning Nunnak hi zoh u silaw ti hawikomhnak loin a nungmi kan um lo caah hawikomhnak kong i cawnpiak a biapi tuk. Eidin lo i a nungmi kan si lo caah eidinnak kong i cawnpiak a rak biapi tuk cu ti. Cun zeidah vun cawnpiak rih kha zei kong dah vun cawnpiak rih kha? Eidin kong a cawnpiak. Hawikomh kong a cawnpiak. Mi zawnruahnak kong a cawnpiak kha ti. sifak herbaumi hna i an covo a simi kha dawkaw an pek ti hna lo. Cu zu an rit hnu ahcun timi kha mi zawn ruahnak kong lungthin put te zong kha a rak cawnpiak. Cu bantukin phungthluk bia a vun peh rih ṭhan. Zu nih nihsawhnak mi a phorh, zu hi nihsawhnak mi a phortu a si ti. Ritnak zu hi siknak a si, zurit cu hruh a si a ti bak ko. Minung tuanbia hna nolh ṭhan lengmang hi hruhnak a si ee tiah profet Isaiah nih a ti. Miphun vialte nih an tuahmi a simi zu kong ah Lai miphun kan rak temtuar taktak. Chungkhar cio ah zu nih nunnak pa zeizat dah a hrawh, a kan thah maw? Cu lo za loin cu ruangah hika nu le hna kan i ton tikah hin kan miphun chungah zu nih a ukmi hna, a teimi hna nun luatnak an hmuh nakhnga zong thla kan camṭi hna lai. Zeitluk miphun kan pale nih thla an cam bantukin hi bantuk kha bantuk miphun kan rak sinak chungin hi sining i a kan cawi ram ṭha pipi kan um hnuah zu nih kan nunnak a lakmi, a kan chuhmi, a kan hrawhmi vialte chung zong hin luatnak Bawipa sinah kan hal ṭi hna lai. A hrutmi nih ri lak in an dinmi kha bantuk tuanbia nolh ṭhan lengmang kha hruh taktak a si ti ka profet Isaiah nih. I phungthluk bia 31 maw a hei kan vun rel ah khin a kong ko ngai cu. Solomon hla khi rel u si law, Solomon hla khi rel hmanh u, zeitluk in dah duhnak dawtnak tuanbia khi ti tam tuk ṭha tuk in kan hmu i phungthluk bia 31 i kan vun rel tikah hin cun a kongko taktak khi si. Kongko cu Lai miphun nih hin kan duh ngaimi bia si cu ti. Kannih cu kan kongko tuk, kongko mi miphun kan si kan ti. Cuan zong kan i tim bak lo. Kan vun thawi panh te i chawnh i ah good morning ti zong kan kan ai kan nih cu kan kongko kan ti kan i ti duh bak lo. Ka nau le zong kha ka ti hna, ziah mi kan ti hna hlan pe kan mah kan i ti ding si cu ti. Ka nau ka ṭa nih hin mah le mah ci ti hau lo cu, mah le mah cu pe i ti hmasa bik ding cu si cu. Pante kan i hmuh hmasa bik dingmi cu chungkhar pe kan si cu. Good morning, na thaw ṭha ma a ti hmasa bik ding cu kan ti kongko. Laimi kan kongko ruang hin kongko ti hi Laimi phun lawng nih kan ngeih rua ka ti. Mirang holh in zei dah si hnga kongko the? Siakung. Kongkot a ti. Kawl holh in dah te sing Kawl lei chang deuh ah siama hnem kongko the. Kengko a ti. Kongko thi holh dang in ka thei bak lo cu. Miphun nih kan kongko ka bantuk hin mah hi mah hi mah hi hla te hi ti. Mah hla te hi a rak kongko ngai cu. Zeitipi kan duh e kan duh te timi zong khi a um lo. Hi a kongko ngai a kan cawn awk zong ah hin a rak i tlak ngai ko ti khi ka thinlung ah hin a vun um ṭhan. Mah hi Bible chung nu zong hi khi a sining mun zoh tikah hin maw atu mi tampi kanmah bantuk cio hi a rak si. Kongkot kongah kan hawipa pakhat hi German nu he a ummi si, American pa. Kawlram ah a rak tlung i clinic ah khin rian an ṭuan. A rak kir i ziah Laimi tam inn tampi ka phan ti, inn tampi ka phan i nu le va hmanthlak ka hmuh ti. A thinhungmi bang an lo ti ti. Tihin tiah hman an i thla di e makha zei ruang ah dah si e ka ti. Laimi cu kan kongko ti kha ka chim hnik in lai ka thiam bak lo mirang holh khan. Ma cu cu siakung he kan i ton hlan kha si ko. Khang court ti zong cu mun ti ve ding si ko mi kha ka rak ka rak chei ti lo. Mah khi si kan kongkot mi chung khi zei kan ti lai kan sining zong nih khin a rak kan pek ti khi ka thinlung te a rak chuak ngai. Dawtnak caan ṭha ngei kho loin a sifakmi kan si. Ni i nihnak thanuam te caan ṭha ngei loin khin kan rak harsa tuk. Kan ei kan ding kan ti tik zong kha nunnak men khi kan pum ca a ṭhami a herhmi ti tuaktannak caan ṭha kan ngei bak lo. Kan pawṭam diriamhnak lawng khin a eimi miphun khi kan rak si. Khi ruangah khin kan hmai zong kan mithmai zong khi a reh panh kho lo. Nu zong kan pum nih a herhmi vitamin tam tuk kan rak bau tikah miphun dang nu nakin kan thlano a fak khun. Kan tem khun, kan tuar khun. Kha vialte kha ka hei zoh tikah khin miphun sining a huap pin mu atu cu mi i lawh dih si lo e chungkhar pakhat cio a si kho deuh mi zong nan um lai a si kho lo deuh i lawh dih cu a si lo nain kan miphun ning i a huappi sining kha ka chim bia kha si ti. Khati khan kan rak si hna tikah Kongko timi chung zong ah khin kan rak luhnak khi si. Kan hrampi atu hi ram ṭha kan um Bawipa nih lam ah kan hruai ram kip hmun kip ah vun kan chiah hna i ram ṭha bikbik timi hmun zong ah vun kan chiah hna tikah kan thlano zong a rak ṭha deuh ko cu mu. Kan kongkot zong a rak ṭha deuh cu. Makha kan sining nih a rak kan pek lo ruang i kan rak kan kut mi hna zong kha nu le va ai ngaithiam ko hna usih. I theithiam hna usih le i cohlang hna usih le hika hmun ah hin sersiam awk a ṭhami paoh kha rak sersiam ṭhan ko hna usih. Phungthluk bia 31 nu chung hin rak cawng ṭhan hna usih law. Mah hi nu hi a busy bak mi si. A busy bak mi si. Kan busy nak chung zong ah hin zeiti lei hoih in dah kan busy awk a si timi zong kha mah nu mah hi phung nu chung hin rak cawng hna usih. Tu chan mi busy bantuk si loin phungthluk bia 31 chung i a busy nu mi bantuk i kan busy a si cun a donghnak a phichuak kha thangṭhat tlak ti kha a si bak ko lai. Khate kha rak i thim hna usih. Sile cawnnak chung kan lut hna lai. Ka bia hmai ṭhi sau taktak ko. Pakhatnak ah a sunglawimi hmuh a harmi sinak cu hi, hi nu chungah kan hmuh khawh. Nupi ṭha cu hlawnnak in tampi in a sung deuh. Cu bantuk mi hmuh bel cu a har hringhran a ti. Kan i tinhmi hna hi muihnak chungah a mei in a mit bal lomi nu, busy nak chungah a ceunak a mui lomi nu si kha si. Kan busy nak chungah a ceunak a mui lomi, mui nih a phenh lomi nu a si awk kha a si caah kan i tinhmi hi a sunglawimi, hmuh a harmi sinak kha pakhat cu a si. Nihin ah kan nun rak i check hna usih. Kei hi a sunglawimi ka si ma? Hmuh a harmi nu ka si maw? Ka pasal caah, ka fale caah, ka miphun hawi caah, Khrihfabu caah innpa chakthlang miphun dang hna sinah a sunglawimi ka si ma? Hmuh a harmi ka si ma? Ti khi nun i check in sinak chungah khan kar hlan ding kha kan si ko. Cucu kan i tinhmi le nun cheknak zong kha si lai. Hlawn hmuh a har tuk. Sui ngun hmuh a har tuk hi ti. Hmuh a har tuk. Ruby, Chauhseng maw, Chauhseng, Patamya, Nila, Kawl holh cun ti kha bantuk pawl kha zeitluk in dah hmuh a har. Kan miphun zong nih zeitluk in dah kan rak kawl i hmuh a rak har kha. Kachin ram ah an rak kal hnawh cu mu. Miphun dang hna sinah kan rak kal hnawh. He kan rak kawl hna. Nunnak pek in kan rak kawl hna. Minno ṭha ṭha nunnak a rak dih. Kha bantuk khin hmuh khi a har tuk miphun he khin nu sunglawi cu tahchunh khi rak si. Pa le ca lawng ah nu sunglawi hi hmuh har si lo. Nu ca zong hin pa sunglawi hi hmuh har tuk. Cu ruangah kan pa le zong nih hika ah an kan ṭhutpi ka lawm taktak i pa kan si zongah nu kan si zongah hin kei hi a sunglawimi ka si ma hmuh a harmi ka si ma timi te khi nun rak i check hna usih law cucu rak i tinh hna usih timi kha pakhatnak ah hi nu nih hin a kan cawnpiakmi si. Kan nunnak cio kan i cuanh ṭhan tikah hin ti nu tampi cu kan rak fawi bak. Kan rak fawi. Fawi tuk in an rak kan ngah hna cu mu. Fawi tuk in an rak kan thlen tak. Nu cu pa nih hin nan kan dawt tuk awk si. Nan kan rat hnawh cu mu. Ahohmanh nih kan kal hnawh hna lo cu ti. Nan kan rat hnawh i nan kan kal tak ṭhan ko. Cu tikah vun dawinak thazaang zong kha kan ngei ti lo. Ka rat hnawh hlah u tinak thazaang zong kan rak ngeih lo bantuk khan kha bantuk khan nu tampi cu lungthin kuai ngai in chan chung a tuarmi zong kan um cu. Chungkhar hmanh sersiam duh ti loin nu a sunglawi tukmi sinak kha hmuh har tukmi sinak kha dawkaw kan sung dih i ka chan chung hitin um ko ning apiuji timi kha kha rak ngaithiam hram u apiuji kan um sual si ahcun kei hi 30 ka vun lon thum khat thum hnih thum li thum nga ka vun si apiuji min a tuan lai tiah a halmi kan um tuan hlah apiuji cu rian an rel i ka ti hna i Laitlang ka um lio ah khan ka pa hi kum khat vi khat a rak tlung a rak tlung i Laitlang ka um hnu 2002 hnu hin a rak phan i ah va chia hru te rak kawl piak tu ti hi a cah lengmang hna pakhat pakhat hi a hmu hna ka pu le ka u le va chia hru te rak kawl piak ka pa zei va chia hru te cu na ka kawl piak a ṭha bikmi pen in ka kawl piak ding si cu. Asinain thla cu nu le pa nih thla an kan campiakmi Bawipa nih a rak leh i ti. Kei hi piuci a simi ca thazaang ka peknak hna si ca phundang ka ruat hlah mu. 30 le kum ruk ka si ah hin innchungkhar dirhmi ka si. Nan lung rak rawk hrimhrim hlah seh. 30 le kum ruk ka si ah innchungkhar ka dirh i pasal ṭha bik ka caah a ṭha bikmi kha Bawipa nih a rak ka pek. I kan pa hi khuabung si. Anu Hakha si, Hakha chuak an si. Tikah Europe ah khin khuabung tonnak hi a rak um i kan rak kal. Ziah ma cucu ho dah si kan timi le hi hi ya kan mah man a rak si an ti an i lawm tuk i an vun ka lawm tuk ti khan ai ti khan rak ka lawm len hlah khuabung nih dah nan ka khamh hi expiry date si hnu i a rak phan mi khuabung nih dah nan ka khamh hi ka ti hna bak hi an i lawm tuk ning hi mi khamh tu ma kan rak si an ti atu zong kha ka lawm taktak ka hin kan chairman zong kha ti Khrihfabu chairman zong khuabung ka si ti a hmasa bik hmanthlak a ka sawmtu si kha. Hohmanh nih hmanthlak nin ka sawm bak lo eh. First photo si ka lawm tuk mi dawt zong khi an rak thiam tuk i an khong coach tuk mi chungah khin an i chawnh zong i aa si mi an lawhnak chungah khin duh an nun tuk nak te le mu khi bantuk te i mi an rak lawmhnak te khi kei zong nih ka rak te ve kha ti khan a caan a cu ti cun a beauty rian ka rak ṭuan bak lo i chungkhar a rak ka pek. Kan i ṭhit um ni zong Bawipa a ṭha tuk i pastor hi siakung zong a rak phakter cu Kawlram ah khin. Germany kan um hnu ah kan va tlun kha si. Ka nu le ka pa a rak nun rih lio si. Ka unau chung kha an rak tlung dih. A khuaruahhar Bawipa nih a mithmai ṭha a rak ka pek ti. Kha ni ah khan pastor panga nih thla an ka campiak. Thla an kan campiak, thluachuah an kan halpiak. Fanu rosung a kan pek. Fapa rosung a kan pek. Siama nan si nih amah kong cu vun i chim chap te le rak i mei set te a ka ti ruang khan maw. Khuaruahhar si. Mah khan mi a lungre theimi khi an rak tampi. Ka nu hrim hi cu ka hin ka nu zong hringtu ka nu te a rak kan telpi ve ti. Mi tam deuh nih cun nan hngalh ko lai. A lungre rak thei. 30 le kum ruk i ti pasal vun ngeih khi cu fa an ngei ti lai lo ma ti zong kha lu lungre rak thei piak si cu an lungre a theih tluk khan tam deuh zong khan thla an rak ka cam piak. Tikhin fanu te a kan pek. Fanu te hi kum 13 a si, Laura Biak Par Chin kan ti. I fapa te hi kum 10 a si, JC Biak Cung Chin kan ti. Ka nu hi mi ṭha taktak si cu. Fapa te kan ngei hin a pi te pakhat a nungmi ti min kan sakter hi a ka hoi. Nangmah nih Isak, nanmah nih Isak u fa zong nan ngei ti lai lo, nanmah nih Isak u ti bak si ko. Ma cu khuaruahhar tuk si lo ma hawi dang pi le cu min sak dak an fial an fial hna i an fial hna lo an thin hung khi mu. Kan nih a kan fial lo e kan nih a kan pe lo e ti si khi ani cu a kan hoih ti khan JC a pa nih JC aa sak i JC Biak Cung Chin an si. Tu hi Germany ram ah Nuremberg timi khua khua kan sak lio a si. Kan khua ah hin Laimi inn sarih kan um. Cucu fellowship te khin zarhpini paoh ah YMCA hall te kha kan i hlan i zarhpini paoh ah hin cun hi bantuk tein pumhnak thangṭhatnak kha kan ngei. Kei hi ka siangkainak khua hi a rak um. Kha ka siangkainak khua khan Laimi inn khat an um. Cu khua cun kum thum ka rak um. Regensburg ti si. I cu khua cun kum thum ka um i cu hnu cun Laura pa he kan i ṭhit um khan a umnak khua Nuremberg khan kan rak i ṭhial. Nuremberg khua cu Germany ram chungah tuanbia a ngeimi khua pakhat a si ve i Adolf Hitler timi nih a party nganpi a rak sernak le kha zawn i tiah an rak hawtnak le ral an vun sungh i ram pali nih maw atu ni hin UN United Nations ti kan theihmi hna ram pali nih bia an rak ceihnak hna taza an rak cuainak hna Sikhong Yong Nurim Nuremberg Sikhong Yong timi kha atu kan umnak khua hin a um. I Germany ram nan rak phan i Nuremberg khua rak kan palpa te u cuka hmun zong cu kan in lianpi hna lai kan in kalpi hna lai ti zong kha mu chungkhar sining chimpa in ka vun in sawm hna. Kan pa min cu Biak Hnin Lian a si. Ani hi motor lei khin rian a ṭuanmi si, workshop ah rian ṭuanmi si. Atu hi zarh hnih te kha khun a vun ka lak piak i ka fale kan fale kha rak umpi hna ti kha chungkhar sining in. Cun ka nu le ka nau le hi Perth, Australia khua sami an si. 2001 ah khan Bawipa nih lam a rak hruai hna i Perth ah khua an rak sa, khua sa ve mi an si. Australia ka rak phan hi cu inn tlun te a si tikah khin mah cu thil ka philh sual lai hei ti bantuk, mah cu kaa ken lo sual lai timi khi pakhat hmanh phan awk khi um lo. thadam tuk khin ka rak i tim i inn tlun a si tikah khin ka ba bak lo hi ti zong kha chim ka vun in duh hna. Lungthin thadam tuk in ka rak phan e ti zong kha theihhngalhnak ti mah ti kha caan karlak vun ten ka duhmi si. Pahnihnak cu ti a va caah zumh tlak le bochanmi sinak. Nu kan si tikah hin zohhmanh law kan unau kan dawt bikmi hna kan unau cu kaltak si ko cang. Kan dawt bikmi nu le pa zong kaltak si va le khuasak kha si ko. Kha ti khan aho sinah dah zumh awk tlak kan si bik ding a si timi kha hika hin a kan cawnpiak. A va caah zumh tlak le bochanmi sinak. Nihin ah a va nih a bochan i a va cu a si a fak bal lai lo ti. A nupi nih cun a nun chung vialte a va caah khan chiatnak si loin ṭhatnak kha a tuah. A va cu ramchung upa hna sinah a ṭhut tikah hauka ah khan theihhngalhmi a si. Ti bak si ko. Zeitluk pavan ṭha dah si maw cu bantuk nupi aa ngeihmi cu. Bochan khawhmi, bochan ngammi nupi chiatnak si loin ṭhatnak a tuahmi va le chiatnak kong si loin va le ṭhatnak kong a chimmi nu si ding kha zumh awk tlak bochanmi sinak cu a si ti kha si. Kan vale nih cun thazaang in kan bochan lai lo cu mu. Kan vale nih cun mit tampi cu hika hin miphun chungah ruahnak kan rak ngeihmi nu bia in bia tlu hlah hei ti bantuk. Cun zeidang tampi um ko kha. O kha bantuk te kha kha bantuk nunphung te nih a rak kan ṭemṭawnmi miphun kan si ve tikah ramdang kan phanh zongah khan kha ruahnak te nih khan a rak kan ṭemṭawnmi pa tampi kan um rih. Ti khan nu bia hoi hna cu nu bia hoi hna cu a timi pa zong khi kan rak um rih. I kha zong kha ngaihthiam ding khan si ko. Zeihmanh a poi lo, i sik ding um lo, i al ding um lo. Kanmah tu nih khan an ca zumh awk tlakmi sinak, bochanmi sinak kan rak i ngeih ko a si ah khan cun kha bantuk kongkawtnak te hna le kha bantuk ruahnak kha cu duhsah duhsah khin a tlau thluahmah dingmi khi si ko. Donghnak cun anmah lila tu nih khan aw ka nupi hi mithluachuak a si, ka thangṭhat ti a donghnak lengmang kha rak phanh ṭhan kha si ko lai, lungre theih awk khi um bak lo. Vale nih an kan bochan khawhnak cu thazaang an si lai lo. An kong ṭhatnak kan chim hi te khan si ko lai. Vale nih an kan bochan khawhnak le an kan zumhnak cu kan in bochan hna kan tinak te khan si ko lai. Kan in upat hna kan tinak te khan si lai. Kha nupi nih hin nupi le vale cu kha a umṭi bikmi maw hna zi 24 aa thei hngal bikmi kan si tikah kei nih hin ka va kong ka chim si cun kha a taktak lawng te si cang. A taktak lomi pakhat hmanh um ti lo. Midang zong nih khati khan a taktak in rak lak dih si cang ko. Kan ngakchiat lio te khin tuanbia an rak kan chimh tawnmi um i kan ṭih taktakmi si. Ma cucu thinlang tuanbia a ti si. Thinlang tuanbia hin an rak kan ṭhih. Kan Laitlang ahcun kha ahohmanh inn chungah zun inn kan ngeih hna lo cu mu. Leng ah khan chuah si, zanṭim ah i sawm si khi bantuk i zulh an kan zuam lo sin thinlang tuanbia khan rak kan ṭhih. Chim kan ngei lo zongah thinlang tuanbia an rak ṭhih bak si ko. Thinpi kha aa lang ai chungril pi kha mah pi nih cun ti kan rak ṭih khawh tuk ning hi khuaruahhar khi si. Kha bantukin nu le nih hin kan va le kong kan vun chim dih mi khi cu thinlang bak khi si cang. Lunglang bak khi si cang ko. Cuap lang bak khi si cang ko. Khi tikah khin ah mah tluk in ma ṭih nun timi khi midang nih kan va le khan rak hmuh cang hna lai. Cu ruangah nupi le nih hin kan va le kong kan chimmi khi kan pasal le kong kan chimmi khi an kan upatnak, an kan bochannak, zumh awk tlakmi kan sinak zawn te cu khi zawn te ah khin a si tuk caah innchungkhar i kan tonmi thil khi Bawipa sin ah chim ko hna usih. Kan khuk i bil ko hna usih, kun ko hna usih, chim ko hna usih law Bawipa nih hin khuaruahhar in dinhnak i din u, ka sinah hin rau rak i din u a kan ti khin dinhnak an pek khin a rak hngalh ko lai. Zeitindah ka dawt khawh ti lai na timi zong khi ti na dawt tukmi khi dawtnak khi a rak kan pek lai. Dawtnak Pathian nih cun dawtnak hi a rak kan pek ko. Khi tikah zia hi tluk hin ka dawt hnga ti zong khi na khuaruahhar ṭhan lai. O kha bantuk khan a va ca zumhtlak bochanmi sinak kha khakha i tinhmi i nunpi ding cu a rak si. Hi Bible hi mi tam. tampi nih a va si ṭhan i ti Bible hi atu i kan relmi hi an ṭialnak hi kum thong thum hrawng si cang. Cu ruangah khit theng te timi khin nihin ni maw kan fale nih research an tuah bantuk khan hi cia hi tik hi timi khi chim khawh cu a si ti lo. Sihmanhsehlaw hihi Ruth timi nu kan relmi kha Bible chung i Ruth ti kan relmi hi a pehtehtermi zong kha an um. Ruth cu kan theih khat i Ruth tuanbia cu saupi kan chim ti lai lo i Boaz nu a si. Boaz cu Obed i a pa a si. Obed cu Jesse a pa a si. Jesse cu David siangpahrang pa i a pa kha a si. David cu Solomon pa Ruth dal linak kan rel a si ahcun Hi lio chan hin catial um lo. Catial um lo tikah tuanbia in rak i chimh a si. Cu kong cu tiah pakhat nih pakhat kha a chimh. Pi le pu nih fale an chimh. Tikhan rak i chanh chan kha si mu. Rak i chanh a si tikah hin mahi Ruth timi nu kong hi an pi kong hi a pa nih hin a fale hi rak chimh hna lai. A fa nih hin a fale kha rak chimh hna lai. A tu le kha rak chimh hna lai. Ruth nih a tonmi harnak vialte kha Ruth nih a rak tonmi muihnak vialte chungin zeitluk in dah innchungkhar ca miphun ca ceunak a rak si. Zeitindah a mei in a rak mi bal lo timi kha an rak i chimmi tuanbia kha mahi phungthluk bia 31 i kan relmi nu kong hi a si a timi zong khan um. Cucu kei zong ka zumh vemi si. I a rak i pehtlaimi kha a si. Cu ruangah Ruth nunnak zoh in hi chung i kan hmuhmi nunnak zoh hin a va caah zumh awk tlak le bochanmi sinak a sunglawimi hmuh a harmi nu sinak chungah Bawipa nih kan hruai seh. Zaangfah tein dinh caan kha nang rak ka chim te. Pathumnak ah khua le caan tuaktan in a nungmi sinak. Mu, khua le caan tuaktan in a nungmi sinak. Tuhmul le khumla le puan in eh, tuhmul le khumla in puan kha tah lengmang hna. Thilri in a khatmi sangphalawng nih thilri an rak phorh bantukin lamhlatpi in rawl kha a rak phorh hna. Deihlan in a tho i a innchungkhar caah khan rawl a chuan i a sinum ngaknu hna kha rian a chimh hna. Ṭha tein a ruah hnuah, ṭha tein a ruah hnuah ti bak si ko hi mu. Mitsur dum chungah tangka a hmuhmi in lo pakhat kha a cawk. Lamhangṭhia puan kha a tah hna i taisawm kha a ser hna i chawlettu sinah khan a zuar tawn hna. A innchungkhar umkal ning kha ṭha tein a zohkhenh i a zoh i an herh an bauhnak kha ṭha tein a hmuh. Ṭha tein timi khi a nolh peng. Hi nu hi khua le caan tuaktan in ṭha tein khua ruat i a rak nungmi a si timi kan hmuh. Kan nu le hna hi zawn ah hin lawmh bia in chim ta ka duh. Zeitluk in dah khua nan rak kan tuaktan pi i zeitluk in dah innchungkhar nan rak kan zohkhenh i zeitluk in dah kan sining nih a pek lomi chung zongah nan rak kan kalpimi chungah khin upat kan pek hna. Chin miphun sining cun atu kan sining hi vun ruah ahhin cun fale sining khi khi khuaruahhar thil lawngte khi si, miracle lawngte khi si ko. Miracle lawngte khi si, khuaruahhar thil lawngte khi si. Ṭha tein nan rak tuaktanmi, nan khanmi, nan kan kalpimi cungah hin dihlak tein nan cung zong hin lawmh bia te hi mu vun ten in vun chim ta ka duh. Hi chungah tuaktanmi chungah hin zoh hmanh usila zeidah um kan tuaktanmi chungah khin rawl kong kan tuak tan cu ti. Rawl kong kan tuak. Cun caan kong hi kan tuak i cawk kha kha si pathum te khan ka rak char i ti. Rawl, caan, cawk kha si. Kha rawl cu nihin ah Pathian zaangfahnak ram ṭha kan um hna. Ram ṭha kan um hna i rawl hi cu khi ei cawk lo din cawk lo hmanh khi kan ngei cang rua hna ka ti. Ei cawk lo din cawk lo kan kan hi khi ti kan zoh tikah ei cawk lo din cawk lo bak khi si ko. Kan hlonhmi hmanh zeizat ti. Mah khin rawl kong khin cun tuaktan tuk le khi a hau ti lo i kan tuaktan awk a herhmi cu kha rawl chung tu ah khan zei hi dah kan lung caah ṭha, kan thin caah ṭha, kan thahri caah ṭha, kan pum caah ṭha timi te kha makhate lawng kha kan hin ah hin kan tuaktan awk ah kan chiah cangmi a si. Zei hi dah kan lei caah ṭha, zei hi dah kan or caah ṭha a si bak lo. Kan lei le kan or lawng nih a duhmi kan ei paohpaoh ah khan cun a donghnak ah khan si tu khi rawl bantukin ei kha kan hau ṭhan lai. I nihin ah hin rawl kong i kan tuaktanmi cu rawl hi si bantukin ei ding khakha si ko. Bawipa ṭha tuk. Ma cu kan cawnnak kong ah hin ti cawn cawn phunli in si ti cawnnak kong ah cawnnak kong ah nihin ah ahodah fale kong ah ka fale nih a cawnmi kong ah zeidah a phak lai zeidah lawh lai timi ah khua ruat lomi nu pakhat kan um lo. Khua kan ruat dih kan fa hi zeidah a si te lai zeidah a phak te lai hi ram hin kan um kei ni le ka bawm kho lo a cazohnak le ka bawm kho lo ka kalpi kho lo timi lawng kan si dih. A hlei khun in Europe ummi cu kan zual. Zei ruang cu an holh khi Scandinavia holh khi a har ngai tikah khin kan thiam kho lo. Mirang holh cu ngakchia lio te le rak cawnmi si kha mu. A B C D ti cun I am a boy, you are a girl hei ti bantuk mu. How are you? I am fine. Kan rak theih balmi si cu. Makha Scandinavia lei holh cu kan hna zong nih a theih bal lomi bak si ko. Kan hna zong nih a thei bal lo, zero bak i kan rak phanh tik hna mi tampi nih kan i har. Kan fale tete an ṭhang. Tang khat, tang hnih, tang thum cam hin khi kan bawm kho hna lo cu. Lungrethei kan umnak ah cawnnak kong ah hin cucaah ca lei ti ahcun sianginn lei an cawnmi le an tuaktanmi ti ahcun bawmh khawhnak thazaang khi pakhat hmanh hi kan ngei lo khi a si ko. Cu ruangah nihin ah zeidah kannih nih hin kan cawnpiak khawh hna lai timi kong ah cawnnak ah hin ti minung nih kan cawn ning hi khi phun sarih in um. Mah te kha zaangfah tein chikkhat te vun ṭum ta hna usih law cawnnak timi te kha cawnnak phun sarih. Tang ah khan si lai. Cawn ning phun sarih timi te kha khika zawn te kha si. Mah te chikkhat kan van zoh hna lai. Kha kan nih nih ca lei in le bawmhnak thazaang kan ngei ti lo. Kan rak phaknak hmun le ram le holh le sining nih a kan pe ti lo. Kan rak cawn bal lomi an cawnmi zeiti hmanh kan bawm khawh hna lo tikah nihin minung nih hin kan cawn ning hi phun sarih in um ti si. Phun sarih in um i phun khat mi cheukhat cu kan hmuhnak hin mit khin hmuhnak lei in a cawng bikmi kan um ti si. I na hmuh lai na zoh lai an tuahmi te khi na vun zoh lai na rak thiam ko lai khi bantuk phun khi kan rak um ee ti si. Phun khat cu cawlcanghnak lei in mu cawlcanghnak in vun tuahpi vun tuahpi khi vun tuahpi nak khin a cawngmi a rak cawng bikmi phun kan um ti si. Phun khat cu pehtlaihnak in hawi he umṭi mi tam deuh nih tuahmi paoh khi a rak thiam ve mi phun khi kan um ti si. Phun khat cu mah tein dai te i um ko i amah te i khiti a rak cawngmi phun te zong kan um ve ti si. Phun khat cu chimnak lei in atu bantukin chimnak i khi mi chimmi a rak thei a rak cawngmi phun te zong hi kan um ti si. Phun khat cu tuaktannak lei in tuaktan ti cu kha thil pakhat chiah ṭi ta cu na puzzle tu kan fale nih ngakchia nih an i celhmi te kha ti puzzle vun chiah ṭi kha ser uh ti bantuk i vun tuah i amah te tuaktan i khuaruat i a cawngmi phun kha hitihin cawn ning hi phun sarih in kan um ti kha si. Hi tikah innchungkhar ah hin khua kan sak ṭi hna tikah zei bantuk a ningpi hin minung nih hman khawh dih si. A cawng khunmi cu um a si nain a ningpi hin minung nih hman ding ah rak pekmi si. I hman khawh dih zong kha a si fawn. Atu hin kan nunnak ah khan kan i kan fale caah kan innchung kan pawngkam caah kan i check awk a simi cu kei nih hin hmuhnak lei in zeidah ka hmuhsak hna timi kha si cang. Kan fale hi ka fa hi zeidah ka hmuhsak timi kha si cang. Na hmuhsakmi kha na fa nih a rak cawn maw? Zeidah kan hmuhsak hna? Cun cawlcanghnak timi ah zeidah kan cawlcanghpi hna? Zeidah kan tuahpi hna timi kha a rak biapi tuk cang. Theihnak lei in maw theihnak lei in zei hi dah ka theihter bikmi a si? Hawikom he bia kan i ruah tik i ka chim bikmi ka fale nih an theihmi hi zei zeidah a si? mah khakha ruah a hau cang i check a hau. Pehtlaihnak ah ka fa hi zeitindah ka pehtlaih mu ka fa hi zeitindah ka pehtlaih zei bantuk muihmai in dah ka pehtlaih zei bantuk sining dah ka pehtlaih i check a haumi kha si cang. Mah tein mah te i um ti solitary kan ti tikah khin nangmah te lawng na um lio caan i na tuahmi kha na fa nih a rak cawnmi kha si ko. Ka nu hi amah te lawng a um hin zeidah a tuah timi na fa nih a rak in hmuhmi kha makha te kha a rak cawnnak cu si. Cu bantukin chimnak lei ah verbal kan kan hmurka bak i a chuakmi pawl ah hin zei hi dah ka fa nih hin a theih bik timi khi zei hi dah ka hmurka hin zeidah a chuak bik ka fa nih zeidah a theih bik timi te kha makha kha kan rak cawnnak cu a si. I tuaktannak khuaruah tuaktannak lei ah nu le nih kan khuaruah kan tuaktanmi khi ti mah hi khuaruah tuaktannak hi mi tampi cu kan bau ngai kan bau ngainak cu ti kan thiam lo kha si lo kan kan huam lo kan daithlang vun ruah tak khi kan kan huam lo va si ko seh um ko seh ti khi kan hmang vun ṭhutpi vun ruahpi ti hi chung hin zeitin dah a phi kan kawl hnga timi te khi khuaruah khi kan huam lo asiloah kan daithlang mah hi zawn te zong hi tahchunhnak ah na fa kum kua hra simi te a rak ṭin hnga sianginn in mu thil pipa pipi khi a hau lo kan ruahpi khawhmi hna khi an um kan fa kum kua hra simi te kha sianginn a rak ṭin a sianginn ah khan a hawipa he an i si an buai a thinhung tuk a ngaihchia tuk a rak ṭin i a rak kan chimh maw kan tuaktanpi huam lo cu hei hna cu um ko a dih makha nang na caah khan cun cu hei hna a si na khan kan fa caah khan vawlei cungah ngan bikmi thil a rak si kho okay bantuk khi ka chim duhnak tuaktanpi te khuaruahpi te khi aw kha bantuk zong kha cawnnak a si tikah nihin ah nu le hna kan nun khi vun i check cio hna hmanh usula ti innchungkhar ah hin zei khi dah kan i cawnpiak biknak a si timi kha kan ṭhannak cio kan vun cuanh tikah hin kan i cawnpiak biknak cu verbal khi si ko lo ma chimnak lei khi chimnak lei in tam tak kan i cawnpiak mi cheukhat nih cun an ti cu Laimi phun tluk i aa chimmi khi an um lai lo kan in chimh tuk hna kan inn pa fa zong an fim dih nan mah nan fim kho lo ti bak nan kan ti kha mu kan nu le kan pa nih khi tluk hin aa chimmi khi kan si kan i chim bak ko hna sina zei ruangah dah kan i chimh tluk in kan nu le kan pa lung kan ton hna lo zei ruangah dah kan i chimh tluk in kan fim lo zei ruangah dah kan i chimh tluk in nawl kan ngei lo zei ruangah dah kan i chimh tluk in midang lung kan lawmh lo ti tikah cun cawnnak kha pakhat lawng kha kan rak hman i zeidang kha kan rak daithlan khi a si. Cu ruangah hika hmun te a rak phanmi nu le vialte nih cun hika i kan tlun hnu hin kan fale kan i pehtlaihnak ah chungkhar ah khuazei hmun paoh ah hin tati rian zong ah si lai cu rian kan ṭuannak hmun zong ah kha va zoh hmanh law verbal lawng te na hman a si cun na hawile nih an in zam tak ko lai. Mah ca khan kan cawn kan kan cawn te khan cawn ti cawn ti tikah khin ti cawnpiak timi kha si lo khan nun cawnnak ah maw nun cawnnak ah hin hi phun sarih hi aa ruang te kalpi thiam a herh tuk caah hi phun sarih hi aa ruang te kan kalpi nakhnga zong Bawipa nih kan bawm hram seh kan dihlak caah hi phun sarih hi thlaw kan chuahpiak ko seh. A biapi tuk. Cun zaangfah tein a cunglei pi kha va si ṭhan maw a cunglei pi kha tuan deuh i pahnihnak te kha pahnihnak te kha si ṭhan i. I caan kha a si ṭhan. Kan tuaktanmi ah hin rawl ti caan cawknak kong pawl kha an si. Caan hman hi cu nan thiam bak tiah kan hmuh hna. Kan ngeihmi caan chungah hin zei hi dah kan tuah lai i zeitindah nizan hoi na kha hi kan nau le na kan kan phan cu mu. Ruth nu he ka kan rawl kan ei. Nazi pakhat chung i a cawlcanghmi khi a tuahmi vialte khi a tam taktak khi si. Nu hi cu caan kan hman thiamnak ah hin kei cu salam bak hi kan pek ko hna. Nazi pakhat chung hoi hna khin ti zeitluk in dah kan fale kan vun tim dih hna, rawl kan chuan dih, kan thianh dih, kan timh dih, kan tuah dih mi caan kan hman thiamnak ah hin cun Nu hi cu zei kan ti lai, zeitindah ka vun chim hnga aw, kan i zapa ko ti ma ka vun chim hnga. Kan thluak a tlik ning khi mu, kan thluak a tlik ning le caan kan hman dan hin Bawipa nih thlua rak an chuah bak. Nu nih nihin i kan tuahmi nikhat i kan tuahmi khi pa khi tuahter hna hmanh u, pa pahra sawm hna u law ti a zam bak an i zam lai i a zeiti hmanh khin zeizong khi an chuahpi kho bak lai lo. Bailep hi ma ka khia hmasa le, biscuit ma ka riam hmasa le, mai en hi ma ka khia hmasa le ti zeidah ka tuah hmasa hnga ti an i ruahnak ah khin a liam ko lai. Mah bak khi si. Nu cu hmun voikhat ah khin dok thil tam tuk khi kan vun tuah khawh dih cu. I caan kan hmannak kong ah hin cun atu bantuk te hin Bawipa nih kan bawm seh. Kan caan sunglawi hi sunglawi bikin hmual ngei bikin hman khawhnak thluachuah tu kha rak kan chap cio hna u sih. Rak kan chap cio ko hna seh. Nikhat nazi 24 thlua kan chuahmi lawng te kan si dih. Aho hmanh duhdan ngei lo Bawipa a si tikah hin aho paoh nih hin nazi 24 kha a kan pekmi kha an si. Kha chungah khan kan pum nih nazi 8 a herh i a herh timi caan te zong kha it bak ko hna u sih. Nu nih hin nazi 8 hnu zong khan rak it ko i khawh a si. Na kan pum nih a herhmi nazi 6 8 hnu i kan ihmi paoh kha cu beauty vai kha si cang. For beauty sleep, kan sleep mi vialte kha beauty sleep si cang ti si. Dawhnak ah kan bawmtu hngilhnak lawng te kha si cang. Kan i hngilh lo tuk ti kha khin minung kan pum zong kha rak rawk i ti thau sual te hna kha rak fawi tuk. Mitkuh vui te mitkuh thaw te nih i peng si cun na thau tuk kho lai lo timi te hna kha si. Zei ruangah ti cun melatonin nih khan ti kan pum i a herh zat te kha a rak chuah tikah zeidang vialte ah khan rian a rak ṭuan chih dih. Tikah hin ih zong kha biapi tuk. Nazi 8 si tikah tang rihmi nika hin nazi 8 a cheukhat rian kan ṭuan hna cu mu, cheukhat cu pali ṭuanmi zong kan um lai. Kei hi ka fale kha an ngakchia ri ve tik le hi bantukin Bawipa nih a ka khinhmi rian ti um tikah zarkhat a nazi 12 rian ka ṭuan ma cu za cang ka ti i ka stop ka ti lai cu. Mah ti khan herhbau in Bawipa nih a kan chia bal lo tikah hin khi ka kawl bak lo. Hei chim duhmi cu mu, 12 kha zei ruangah ka fale nih ka nu hi rian ṭuanmi si ti cu an ka hmuh ka duh ve. Rian ṭuan lomi timi kha cu ti an i ṭhanpi lai i hi hnu hmailei ah rian ṭuan zong an huam lai lo, rian ṭuan lo in um khawh si ko timi lungput an i ṭhanpi zong kha ka duh lo. Cu ruangah zarkhat nazi 12 khi ka va ṭuan. Mah kha vun tuak ah khin cun zohhmanh law caan hman thiamnak chungah hin ti hika hin caan eidin timi ti zong kha kan vai kha eidin kha maw tuan deuh ah kan vun chim bantuk khan din number kan ngeihmi kha 9 khan vun thawk hna u si ti. Kei a dang kha cu ka chim ti lai lo, asinain 9 timi kha, 9 timi te kha nikhat ah ti hraikua din tiah rak i hmah than hna usih. Nikhat ah ti hraikua kan ding lai. Hrai hme prik te si lai lo mu, 250 milliliter aa telmi mirang hrai. Nikhat ah ti hraikua kan ding lai. 9 di in 8. Nikhat ah nazi 8 kan it lai. 7 nikhat ah nazi 7 kan tuan lai. Timi kan kal ah si cun nu ngandam kan si ko lai. Bawipa Pathian nih hin minung hi kum sau ding in thlaw a kan chuahmi kan si cu. Adam kha kum za rak nung kha. Kum 900 le kha Khrihfabu i zuam hna usih dah pakhatnak hmu lai. Kum 930 a ṭha tuk zei Khrihfabu min zoh tak bak hau. VCBC eh kan pei beng piak hna usih maw VCBC nih an vun kan leh kha. Kum 930 nunnak dawr a ka pek hna cu. Sihmanhsehlaw Genesis dal 1, dal 2, dal 3 kan vun rel i ti. Dal ruknak kan phanh ah khan cu minung kha kan rak sual tuk cang tikah khan Australia ram mi ram mei a kang mi bantuk bak khan minung sualnak kha a rak karh ko khuaruahhar si. Sual ci te khi a rak karh tuk ning khi mei ci pakhat i Australia ram forest pi a rak kanghter bantuk khan a rak kang i a rak ṭhan i a rak ngan tuk tikah khan Bawipa Pathian nih a sermi minung kha zoh hna i a ngaihchia a ngaihchih. Kha tikah minung nunnak te kha hit can can an nun hi cun a si kho ti lo ti a rak ṭhumh. a rak ṭhumh i minung hi kum zeizat dah nun a kan sianh. Kha Khrihfabu Khrihfabu ti ti ṭhan ti. 70 80 cu vei Moses nih aa thimmi si. A re a rak theih tuk tikah khin ti oh 70 80 kan nung kan re a rak thei tuk hi vial hi maw si ko ti lungdong thaba tuk in mu kum 40 Moses kha kum 40 chung khoi ka dah rak um kha nan mitku sual le maw siangpahrang fa in a rak um cu ti kum 40 chung kha ralzam in a rak um cu ti a ri a rak theih ning aa dang tukmi sining pi chungah vun um tikah zeitluk in dah a har a har lai maw? Kanmah bantukin kanmah bantukin ti khi zei kan ti lai, a niamnak hmun te i duhsah duhsah te i rak kai cu thadam ko cu a fawi cu, thil ṭha ṭha va lawh va banh cu ti a sannak hmunpi maw, a niamnak pi va tlik pi le khika a niam bikmi sining vai hrawm cu a har tukmi si kha. Moses nih a rak ton tikah a re thei tuk. Hi vial hi ma si ko ti hla a rak sakmi te, hla a rak phuahmi te si. Bawipa Pathian nih kum 120 nung ding bak khan Genesis kha rak kan rel si kan hmuh. Kei hi 120 nung ding in Bawipa nih thlua a ka chuahmi si. Nang hi nang zong Bawipa nih 120 nung ding thlua an chuahmi si. Makha kha chungah khan ṭuanvo ngan taktak a ngeimi bak kha kan rak si ve. Ṭuanvo ngan tak a ngeimi kan si ve i a kan pekmi nazi 24 kha ṭuanvo lak bakin lungfim takin nufim sinak he hman dingin a rak kan pekmi si. A kan pekmi ti, a kan pekmi thli, a kan pekmi rawl maw, kha vialte kha lungfim takin hman ding kha Bawipa nih a kan duhpiakmi kha rak si. Lungfim tein tuaktan ding kha a rak kan cawnpiakmi kha a si. I kan caan hmannak ah nazi 9 kha ti hrai kua khan rak i cinken ko hna usih. Nazi 8 kha ih caan kha rak i cinken ko hna usih. I rianṭuannak hmun kan um tikah pasarih cu ti rianṭuan khi pin khi cu rak ṭuan duh hlah u. Na hmu lai, na hmuh zat in na herh lai. Na hmu lai, na hmuh zat kha na hman dih ko lai. Na hmanmi zat ka khan na lung si ti lai lo i hman chap na duh lai, na kawl ṭhan lai i beauty sleep timi cu chim ti lo khan ngandamnak ca sleep hmanh khan na ngei ti lai lo. Zeitluk in dah aan sertu Bawipa kha a ngaih rak chiat hna hei ruat hmanh u. Kan fale tete khi kan zoh hna i ti kan ser hna lo cu mu, mi cheukhat eh fa ser na thiam ngai e ti kan hei capo mi hna khi ti fa ngeih na thiam ngai e a rak si lo mi khi kan fale tete hmanh khi zoh u law an i hngilh khawh lo i zeitluk in dah kan lungre theih. He kan oih hna i a phunphun in kan thlim hna i i hngilh seh, a pum nih herhmi hngilhnak kan timi khi nu le hna ma khi khi dawk a si cu. Sertu daw biktu pa nih hin ka fate hi i hngilh seh, mitku thaw te i hngilh seh ti hi a kan duh tuk cu. Kei zong khi kan caan ah dan tuk ti khan nazi 10 kan i dan tikah khin ka pum nih khan a rak theih. Zan kha ka kun i lai ah hngilh ter hi Bawipa na ka duh ter piak tuk bantuk hin hngilh ka duh tuk. Thaizing chun i tla ka dir ding ka si, biachim ding ka si, ka pa hngilh ka duh ka ti ka hal i ka iti ka hngilh bak ko. Ka hngilh tuk thai tu zing ka hawi le ka nau le breakfast an ei zong ah khan kei cu ka ṭum ti lo. Mitkuh vuai tak in ka hngilh. Nan ka zoh hin mitkuh vuai lo mi cu ka lo bak lai lo. Ka hlen kha si lo. Bawipa nih mitkuh thawtnak a ka pek. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Kha bantuk khan a kan dawtu kan pa si, mitkuh thaw te hngilh a kan duhtertu si. Ka thaw te eiter a kan duhmi si ti khin kan nunnak le kan biakmi kan Pathian, kan pum nunnak le kan thlarau nunnak timi khi rak ṭhen hna hlah usih. Kan ṭhen tikah khin khi kha bantukin kan fale kan zawn kan an zawn kan ruahnak hna, hngilhter kan duhnak te hna khi thlarau lei mit in kan rak hmuh ti lo tikah khin a dangpi ah khin kan ruah. Mitkuh thawtnak thluachuah te hna khi rel zia kan thiam ti lo. O kha ruangah khan nihin i kan tonmi thil vialte le zungzal i kan ton dingmi thil khi nihin i kan tonmi cu a tawite hi maw, a tawite i zungzal cu a sau tuk cu cu chim hau lo hen ta ti. Mah a tawite chung i kan tonmi thil khi dawkaw a hmai zeitis cu a muithlam, a muithlam te khi rak si. a muithlam te khi a rak kan hmuhtermi kha si. Khi pinah fiang taktak i hmuh te dingmi cu zungzal nunnak kha an si. Nihin i kan nunnak hi a biapi taktakmi si. Hi chung i kan tuahmi thil vialte khi a vai pehzul ding si ko. Cu ruangah kan eidinmi kong, kan caan kong, kan cawknak kong le vialte ah hin Bawipa duh ning hin lungfim tein ṭha te i tuaktan bak in a nungmi si ding kha Bawipa nih thlaw kan chuah cio ko seh. Cun palinak cun oh khika te ah a hmuhsakmi te kha ka vun lut ta lai maw? Mirang ram in an um ko tikah khan busy hi zei dah si hnga vei in zei dah cu Lai holh in siak um busy hi Lai holh in. Aa cawh. Man lo le buainak aa cawh cu mu. Ka hal chap ti hna le ma dang. Nan lungtling ma? Lai holh cun biyi. Ka biyi. Busy khi ti busyness bak khi kan si cang ko nihin ah hin. Kan busy kan ti tik hin busy kan hei chim ko si ti man lo le buainak chung i kan um tikah khin ai ka busy tuk, ka busy tuk. Thawngtha chimmi pakhat nih a chim khan nan theih theo lai. Busy busy timi hi zizi hi nu te ma si pa te an chim tuk le zizi hi timi te kha ma khi si. Laitlang kan um ah khin, Kawlram kan um ah khin ramdang sin i kan theih bikmi bia pakhat rak si cu busy timi hi. Busy timi khi Lai holh zong nih a tlin ti lo tikah khan ka manh lo zong kan chim ti lo, ka buai tuk zong kan chim ti lo, ka busy, ka busy ti tik cun Lai lei nih cun mi min hoi hna an rak rel cang cu. Kha bantuk kha si busy. Busy hi kan ti tikah khin minung nih a si kan a herh ka cawlcangmi kan si tikah kan buai. Cu ti kan ka cawlcang a herhmi kan si tikah khi thil tampi kha thil tampi kha reng taktak i kan tuahmi khi kan busy kan timi cu si ko lo ma? Thil tampi kha reng taktak i kan tuah tikah khin kan busy kan ti. Cun thil tampi kha caan pakhat chungah kan dih a herh tikah khan kan i hnawh kan i nam i ma cu kan busy kan timi cu si cu ti kan i manh lo kan timi khi. Cun kan fale khi zoh hna hmanh u law fale cheukhat khi a ṭhu thiam lomi khi an um khi ti. Khi ti khin a cawl ṭhutdan cungah a kai a cungah kai tang a ṭum ti a cawlmi khi aw khi bantuk fale khi an um khi. Kha bantuk i kan cawlcanghmi zong khi busy kan timi cu si. Schedule kha tam tuk in kan suai, tam tuk in kan suai i nihin ah kha nihin ah macu ka tuah lai, macu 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 ti kan suai tikah khan kan caan ah khan aa tlum ti lo. Mah khan kan caan aa tlum ti lo na dih le kan duh tikah khan heh chet kan i hnawh kan i hnam. Kan lung nih phak lo caan um, kan thin nih phak lo caan um, kan ruahnak nih phak lo caan um ti kha bantuk ah khan cun kan busy, mah kha busy timi cu si. Cu ruangah busy timi chungah hin lungfim te caan le cawk le bak kha vialte tuaktan kha biapi tuk. Mah kha te kan rak tuaktan kha cun thadam tein busy khawh a si. Kha zong kha fimnak kha Bawipa nih kan zaangfah seh. Over choice maw kan i chimmi kha nihin ni ah hin a tam tuk cang cu. Too many choice maw ka hin zoh hmanh le nu kan si tikah shampoo kan cawn hnik. Shampoo kan cawn hnik tikah shampoo kha apple sermi um, zil sermi um, thopat in sermi um cang. A phunphun um cang ti. Korea ser um, Taluk ser um kha kan choice kha tam tuk cang. Over choice bak kha si cang, a luan cang. Mah chung khan zeidah kaa thim lai na ti khua na ruah hmanh khan na busy khawh a si minung khi. Kha bantuk ah khan lungfim te um kha a herh tuk, caan hman thiam kha a herh tuk. Mah khan na choice na khan khua na ruah na khan na nazi minute 15 dih hnga i thil cawknak caan na ngeihmi kha nazi pakhat a si tikah minute 45 nih khan a dang vialte kha zo ti lo. Mah khal kha busy cu si. Mah te khan ka busy tuk na ti cang lai. A taktak cun mah kha busy kha rak si lo maw? A herh lomi zawn i caan tam tuk kan rak hmanmi kha rak si. Mah te khan hika Mirang ram si ko te khan Mirang ca te khan hei chim ko si maw? Too many choices but not enough boundaries. Ri kha um ti lo. Choice le tam tuk i ahohmanh nih khan le ri khan kan chiahpiak ti lo. Supermarket a ngeitu pa nih khan cun caw dih hna seh ti dah kan duh, ri chiahpiak cu chim lo maw? Mah kha si cang, a zuartu zong nih khan a ṭha bik lawng te an si cang lai, an kan pek dih cang lai. zei boundary kha an kan chiah piak ti lo. Tikah boundary a chiahtu cu hodah si awk a si? Nangmah kha na si awk a si, keimah kha ka si awk kha si cang ko. Aw kha bantuk kha si. Ka hin nungak no tete kan um caah khan te a hlei khun in khi minung hi ah Mirang nih hin life begins at 40 an ti. Chan hi 40 in aa thawk ti si cu mu. 40 na tlin hlan cu na kum nih a phanh lo caah khan na kum nih a zawh rih lo caah khan na rak buai ko lai. Kum nih zawh li rih lo ruang i buaimi thil te khi a rak si. Khakha i bawmh kan hau. Mah kha midang nih upa deuh nih kan nu le nih ma kan u le nih ma pakhat khat an kan chim tikah khan rak i fahsak hna hlah usih. Chim hi a chim hi fahsak ding a si lo. Zei ruangah ti cun kan phanhnak hmun kip ah chimh kan tong cu mu. Chimh kan tong. Na rian zong ah nin chim cang lai. Khuazei paoh ah khan chim kha si ko. Rianṭuan hi a rak ṭhatnak cu ti i toidornak si, nawlngaihnak si. Na rian i naa toidor khawh te le na rian i nawl na ngeih bantuk khan Khrihfabu chungah upa deuh nih macun innchungkhar ah kan nu le nih ti bantuk in an kan chimh ti khan rak i fahsak hna hlah usih. Zei ruang ti cun kan kumkhua nih a zawh rih lo ruang i over choice i boundary um lomi kan busy mi chungin khan an kan bawmh tu khi a rak si ti tu khin rak ruat ko hna usih. Kha atu hin kan tuah khawh dih cang cu we can do it pakhat si cang. Kan tuah khawh dih cu ti can do kan tuah khawh dih macun kan tuah duh fawn want to do timi sining khan kan um ṭhan cang hna. Ti kan tuah tuah le kan duh kan tuah khawh cun try to do maw a kan try ve tuah lai timi experiment chung khan kan um ko hna cu makhat chung i kan um hna tikah khan lungfim tein kan caan le kan vialte kha cung i kan vun chimmi kha kan hman thiam lo cun busy kha si lengmang ko lai. Ka busy ti lungretheih mah le mah retheih i pek pawngkam zong thintawi vialte chawnh dih kan kha i chawnh dih mu a chawnh kho ngai cu thintawi khi zeitluk lunglai dai te na um hmanh ah a thintawi tukmi pakhat khi salone na fate hmanh si ko seh maw thingtawi taktak in a thinhun ahcun na thin hung colh lai. Aa chawnh taktak mi vei bantuk khi si COVID-19 bantuk khi a rak si. Aa chawnh duh tuk tik hin kanmah lei in zeitluk in dah rak ralrin ve a herhnak te khi khakha rak i chiah ko hna usih. Nu le hna nih hin ah kan thil puan hmanh hi ti lai puan khi lai hni puan hi ti kan ngakchiat lio ahcun a sen le nak bak hi kan theih kan hngalh. Atu ahcun color tling bak in hngalh a si cang. Lai thil kong hmanh hin too many choice over choice a si cang cu ti. Cu ruangah an rak tuah khawh ve mah cun kan kan hruk kan duh ve oh try kan duh ve mi hi chung zong ah hin maw mah nih khan busy chungah khan a kan hruai i kan busy kan timi le kan ingpuanmi le kan phaisa kan i za lo ka ṭuanmi kaa za lo ka kawl chaphau timi maw lungret theihnak busy nak i khi ṭemṭawnnak chung kan um lo nak hnga kha Bawipa nih kan bawm seh. Solomon kha zoh hmanh u law ti aa dawh bikmi thil a ṭha bikmi aa hruk. Sihmanhsehlaw ramlak i pangpar kung nih khin an tluk lo ee ti kha Bawi Jesuh Khrih nih Bawipa mit ah hin kan i dawh tuk mah kha kan i dawhnak taktak tu kha kan chunglei nu nih a rak i dawh taktakmi tu kha kan pa kan lawmhternak dawhnak taktak tu kha pawngkam nih hmuh kha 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 a biapi bikmi a rak si, si timi te zong kha hika hmun te hin vun ruat ṭi hna usih vun chap ka duhmi a si. Kan caan. Okay. Cun te palinak ngan a ngan a dammi le hlawh a tlingmi sinak. Nihin ah hin kan i tinhmi zong siseh, kan phakmi zong siseh, a ngandammi nu si, hlawhtlingmi nu si, nihin ah nu tampi kan ngandam hna lo mu. Kan sining nih a rak kan pek lo ruangah kan re a rak thei tu kan eidinmi kan zei a zawt khi a phunphun kan ṭuan kan cawlcangh nih a rak kan phak lo ruang i ngandam lonak a phanmi tampi kan um i hi chung zong ah lungdong hna hlah usih. Damtertu ṭhabik sibawi ṭhabik Bawipa kan ngei Bawipa sinah thla cam ko hna usih. I kha ngandam lonak nih khan ṭemṭawn loin mu ṭemṭawn loin atu zongah dam lomi nan um ko lai. Zawtnak pakhat khat te ma aa phorhmi nan um ko lai. Kha kha ṭemṭawnter lo tein hika hmun te nan rak phan hna. Kan i hrawm kho hna, thluachuah kan i hrawm kho hna. Ka lawm tuk. Bawipa sinah damnak kan hal ṭi hna lai. Cu bantukin mino deuh hna ti ngandammi kan ngandamnak zohkhenh khi a rak biapi tuk. Minung kan ngandam ti lo ahcun nun khi dawkaw a sullam khi a rak tlawm tuk cang cu. Hi nu hi ti thazaang tlung ngai le lungtho ngai in rian kha a ṭuan i a ngan zong a dam ti. A rian ṭuanmi a hlawh a tling ti kha a hngalh i zan ah a mei inn kha a mit bal lo a ti. Kha cu nu chung cun zeidah nihin ah kan cawn khawh lai? Rumnak ngan bik cu ngandamnak hi a si ko ti si. Rom biazai thiam, ṭial thiam mu, ṭial thiam Virgil timi pa nih hin rumnak ngan bik cu ngandamnak hi a si a ti. Cucu nihin tiang tuchan tiang hi Mirang zong nih Lai zong nih kan i lakmi kha si. Rum si ko ngandam cu kan ngandam ti lo hnu cun chambau kha cheubang kha kan si. Cun Arab pawl nih hin phungthluk an i ngeih i a ngan a dammi nih cun ruahchannak a ngei i ruahchannak a ngeimi nih cun zeizong te a ngei an ti. Zohhmanh law kan ngandam lo i tlangrai te cumpi te kan zawt hmanh ah khin ti ihkhun i kan um khi zeitluk in dah nuamh lo. Kei ka zawt ah khin aya zawt a nuamh lo ning hi ka ti tawn i hodah zawt cu nuam ti ba a fahnak khi ka theih. Kan ih ko ah khin dawkaw kan pawngkam i aa chokmi hmanh khi ti an i chawh khi kan hngar hna cu ya chawh khi nuamh lai ning ti bantuk khi maw. Khakha kan zawt hnu lawng ah kan i fian mi phun si lo khan kan dam chung te ah hin kan ngandamnak khi a man khi theih in ka ngandamnak hi zeitluk in dah keimah lei khan maintain kha maw, maintenance kha ka rak tuah khawh ve lai, ka rak ka rak ka rak bawmh khawh ve lai, ka rak i zuam khawh ve lai timi khi minung nih tuah a herh taktakmi kha si. Pum zohkhenhnak le ngandamnak cu kanmah ṭuanvo bak kha si ko. Ahohmanh nih ṭuanvo lak piak awk ṭha lo. Kha atu zongah kan vun chimmi kha 9 8 7 kan timi kha ti hrai kua din timi khi kan pum cu kan theih bantukin kan pum i cheu zeizat dah ti si ti kha Khrihfabu bak an vun si ṭhan seh. Yeah, more than 70. Kha zei Khrihfabu? Khopsama pai bang piak hna usih mong ni lawm tuk. Kan pum hi to kha kan pum kha van um rih seh, vawleipi hi ti nih a kulhmi si. Vawleipi hi ti nih kulhmi si. Vawleipi atu kan vawlei cu atu mitin kan hmuh khawh dih cang hi ti, mitin hmuh khawh dih si cang. Tu chan ahcun vei ah khan Google ah khan television ah khan hlan lio ahcun vawlei hmanh hi a rak per cu ti. Asinain a pum cang cu mu a kha bantuk khan thil aa thleng tuk i siangngakchia pa pakhat te na cu a nu nih khan a per a per ti peng tikah khan kan ngakchia lio kan nu le nih an kan chimmi siana le a pum te rak cawnpiak si cang. Inn ah khan cazoh kha a lak lawh cang. Inn hi, oh sorry, vawlei vawlei cu inn ah per i sianginn ah a pum tiah chia ti si cu aa lak lawh tuk cang tikah khan kha bantuk khan ti kan rak hmuh khawh dihmi a si cang tikah hin vawlei hi tipi nih a kulh ti chungah khin tuan deuh i ka vun chimmi khan chikkhat te vun lut ta ning la Bible kan rel tikah hin, Bible kan rel tikah khin tampi ruah chih awk an um. Pathian bia a si. Pathian bia te kan zum, kan cohlan. Bible nih a kan cawnpiakmi Pathian kong a um lai. Kan fale kha atu ah hin ti Bible nih mati cun a ti va zum ti law na fa nih khan a khuaruahharmi thil tampi um lai. Cu ruangah Bible kan rel tikah hin Bible chung i a kan Bible nih a kan cawnpiakmi Pathian kong hi ka fa kan zumhmi a si ti khi a hau. Cun Bible nih a kan cawnpiakmi vawlei kong na fa va chim law ti science te hna cawn a khuaruahhar cang lai. Kha bantuk kha si Bible nih khin a vawleipi nih hin vawlei hram a rak dirhtu Bawipa ti a khuaruahhar lung khin a rak thangṭhatmi ah khin vawlei nih cun hram ngei lo cu atu ah an hmuh dih cang cu ti. Kannih nih khan cun vawleipi a hrampi khin fek ṭhup in a dir ti kan rak ruahmi kha kan fale nih cun science an cawn ti kha an hmuh cang lai ma kha a si ti lo. Si ṭung lo an kan ti le kha bantuk khan Bible nih a kan cawnpiakmi Pathian kong a si ah, vawlei kong a si ah, caan khua kong a si ah, hi vialte hi a hram in a dongh tiang khi kan rel i kan ni cawnpiak a herhmi khi a rak si. Khuaruahhar Pathian bia maw? Tikah vawlei vawlei kong zongah ti nih a kulh kha tu kha an hngalh an hmuh i vawlei cung ti vialte chung i khi minung nih hman khawhmi hi 3% lawng si. Din ti hi vawlei ti vialte din khawhmi hi 3% lawng si ti si. Kha ruangah ti kan hman ning zong ah hin zeitluk in dah lungfim kan herh. Atu bantuk ram ṭha nan um a si ahcun an in chimh ko hna lai. Hmunkhat hmunkhat kan kal zong ah khan ti an control ning mu, ti an save ning ti mah mah hi dih selaw hi hnu kum 50 ah hi hnu kum 100 ah vawleipi hi zeidah rak lawh lai timi khan kan tuak piak cang. Cu ruangah kha ti a ko hi minute 3 lawng i khol u an in ti hna cun minute 3 lawng i khol hau. An thei ṭung lo ti kha si lo. Hmu dihtu Bawipa nih khan a rak hmuh i ti hi vawleipi ti a kan petu nih khan hi zat hi hmang u a timi chung khan kan i lunghmuih kha a hau ti bantuk. Atu ah celebrity pawl mu khi Hollywood i celebrity pawl nikhat nikhat i ti an hmanmi ti an i ciah an i kholh mi ti liter million te hna si ti si. Zeitluk in dah an soksam le an pamh timi kha mu. Pathian dawtnak, Pathian Bible nih a kan cawnpiakmi Pathian kong hngal lomi nih cun Pathian nih thlua kan chuahmi thli le ti le ngandamnak hi hman thiam awk cu a rak har taktakmi si. A herh lomi pi va hman tukmi paoh kha cucu sertu Pathian duhnak a si lo timi kha kan ngandamnak te zong a kan pek 120 nung ding in thlua kan chuahmi a kan onh a si ahcun a kan zaangfah i 120 nung dingmi kan si. Ca 120 nih a zawh zat khan kan ngandam awk a si timi makha cu kanmah ṭuanvo bak a si. Khuaruah khawhnak, tuaktan khawhnak, caan ṭha kan pekmi vialte kha zeitindah kan rak hman timi kong khan si lai. Bawi Jesuh Khrih nih hin thil a kan cawnpiak te khan thil lian nganpi khi a rak kan fial bak lo. Thil hmete zumh awk tlak a simi cu thil nganpi ah zumh awk tlak si. Kan innchungkhar hmete na pum te na zohkhenhmi, an pekmi dinti te, an pekmi caan te na zohkhenhmi zumh awk tlak na sinak kha cucu Bawipa lunglawmhtertu cu si ko. Caan tampi ahcun thil ngan tuk kha kan zuan. Tahchunhnak ah Khrihfabu pi lawmhter kan duh. Khrihfabu pi lawmhter kha kan vun duh tuk tikah khan a kan hmumi vialte lunglawmhter kan duh tuk tikah khan a biapi bikmi zinglei rawl ei lo zong han kan vun um cang. Kan i ṭam kan i serh cang. Mi hmutu vialte lawmhter kha kan duh. Mah ti khan kan dih manh ti lo, khat kan dih manh ti lo, khat kan dih manh ti lo, ingpuang bak khan hnawhhnam bak khan a civui zong ah kan rak phan hnga ti. Tahchunhnak lawng mu, tahchunhnak lawng. Kha mah tikah khan tuan i kan chimmi te kha kan lungthin te kha kan rak veng manh ti lo. Kan lungthin te kha kan rak veng manh ti lo. Kan pum chung i ummi si tikah lungthin cu kan rak i put ko ee. Kan rak ratpi. Sihmanhsehlaw lenglei tu ah khan ti kan sining kan vialte kha a rak i fu dih cang i kha lungthin timi te ah khan man kha kan rak chia ti lo. A kha bantuk tete tiang khan thil mi tete an si nan Bawipa lunglawmhtertu thil cu an si. I business chungah khan rak i phum in rak i ṭemṭawn hrimhrim sual hna hlah usih. Ngandam a herh tuk. Hika hin cun gym te hna zong nan rak kal hna ti tilionak te hna zong um i kan hmu bal lomi zong hin lo kan rak hmu bal bak lo cu tili ti bantuk te hna Laimi tlang i kan um tikah tidil hmanh kan hmu bal lo cu mu. Ye ku kan cu chim lo ti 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 tibual hei ti bantuk a cheukhat cu tiva tia lio mi zong ti lio thiam mi zong an um ko eh. Sihmanhsehlaw mi tampi deuh ca cun kan rak hngalh bal lomi kha atu ye ku kan ṭha ṭha umnak hmun ah kan um cu. Ti ni ka rat lai zong kha ka nau nih khan ah ti na chia ta lai na fresh ta lai ti a ka kalpi na zi pakhat le cheu chung a hei nuamh khawh tuk ning aya bawipa na ṭha tuk eh ti. Khi nazi pahnih te hna khi kanmah ca te kan vun i pek ve mi le ngandamnak ca te kan rak tuah mi khi atu bantuk in ngandam te a rak dirtertu le pan te a rak umtertu khi a rak si ko. Cuma ca khin kanmah le kanmah zong hi caan khi rak i pe ko hna usih. Tuchan cu tuchan cu ti mahil lo hin ka nung kho lo timi thil a rak tam tuk chan khi si cang. Basic need timi khi basic need a rak tam tuk chan ah khin kan nung. Kan ngakchiat lio ah khan mahil lo in kan nung kho lo timi cu ti lo in kan nung kho hnga lo ti, rawl lo in kan nung kho lo cu mu. Cun fenh ei lo in kan nung kho lo. A nung khomi zong cu an va um thiam ko ee. Cheukhat ram ah cun ka zeidah a hau ri cawn lo in kan nung kho lo kan hei ti hnga. Cun rian lo in kan nung kho lo kan hei ti hnga. Kha ma cu panga hrawng zong a si kho ti. Tuchan ahcun ma cu lo in ka nung kho lo kan timi zeitluk in a tam. Phone lo in a nung khomi kan um ti ma? Internet lo in nung khomi kan um ti ma mu? Tissue paper lo in nung khomi kan um ti ma? Ti body lotion lo in nung khomi kan um ti ma? Hei ti bantuk khi chim ahcun tu chan ah hin cun basic need kan timi mahi lo hin cun ka si kho bak lo kan rak timi thil khi dawh a rak tam tuk cang cu. Kha bantuk i a rak tam tuk cang nak chan i kan nun tikah khan kanmah te i ṭuanvo kan rak i lak lo ah khan cun ri a ngei ti lomi kha si cang. Ri um ti lomi chung a si tikah kan i bawmh lo bak a si ah khan cun business chung khan i peih thluahmah i mah nih khan lungretheihnak i pek i pawngkam zong chawnh dih i sivang ngai khin nun nuam lo ngai i nun ding khi khi bantuk khi kan rak si. Cu ruangah pum zohkhenhnak ngandamnak kongah a herh ning cio khan nikhat ah minute 10 te chaw a biapi tuk ti zong kan theih dih cang cu mu. Kha te zong kha rak tuah ko hna hmanh usih. Mah te nih khan tam tuk he rak kan bawmh lai. Bawipa cu a ṭhat tuk tikah hin aho hmanh hi a kan thleidang lo i vawlei cung exercise lakah a ṭha bikmi hi i chawh hi si ti si. I chawh hi si ti si cu mu. Kan i chawh ah hin kan kut kan ka dong in kan ka chik in kan luthlung tiang hi an rak cawl dih. Mah hi chawh hi vawlei cung exercise a ṭha bikmi si ti bak si ko. Makhat nikhat ah minute 10 hrawng te kan i chawhmi ah khin zeitluk in dah kan pum dihlak in atu i kan cell kan timi kha kan inn kan pum chungah innkhan tam tuk um. Innkhan tam tuk um i hika hin Mirang ram i kan um hna tikah innkhan tam tuk mi inn ah kan um hna cu ti. Lai lei kan um lio khan cun innkhan khan khat khan hnih kan i hrawm i a fiang tuk theng lo. Ka hin cun innkhan tampi um cang. Kha bantuk khan kan pum hin innkhan tampi um mi si tikah makha innkhan vialte ah khan thli thiang lut dih dingin, thli thiang lut dih dingin, thli thur chuak dih dingin a cawlcangh bik hi kan pum dihlak cawl a rak hau. Innkhan vialte nih khan hmun phiah hermi rak phiah dih ti ti lami khati khan pum dihlak a rak cawlcangh hau tikah i chawh te hi i chawh hi thli thiang dawp kha pum caah a ṭha bik ti si. Kei hi a si khawh chungin tahchunhnak hmaṭain pakhat lawng kalnak ti bantuk khi cu ka ke in ka kal kaa thim. Ka fale sianginn kai zong hin hmaṭain pakhat te khi a si tikah khin ka ke in ka kalpi hna. Anmah zong an ke in an kal ve, kan kal, kan kir i makha bak nih khan a rak kan bawmh tuk. Cun tidin ka timi te kha tidin hi a biapi bak ah ka chiah ve mi si. Ti zoh hmanh law duhdan ngei loin dawtu Bawipa a sinak cu kha bantuk ah khan dawkaw fiang taktak kan hmuh khawh a si ko cu. Aho hmanh kan zawt kan fah kan dam ah siseh zei bantuk kan si ti cu kan din khawh. Ti cu kan din khawh, ti din awk kan pek dih. A hlei khun in tu zong kha hi ka han ka nau le pawl nih eh an ka an ka bawmh i ti mah mah hi a ṭha deuh ee vei timi kha mu din awk tete kha an rak ka timhtuah i ti hi zoh u law zeitluk in dah a va thian ti ti khi ti thiang te hi kan pum caah a rak ṭha bikmi a si. Aho paoh ruang te ding kho dingin hmang kho dingin a rak kan petu khi Bawipa khi a si. Kha bantukin ti ṭha te na din ko a si ah khan cun hmunkhat i ka rak kalnak zong khan ti din ning timi te kha kan rak i ruah i ti ti din hi a zei paoh hi kan caah an ṭha dih. Zei paoh hi kan caah an ṭha dih. Asinate kan khi a ṭhathnem ning kha rak i lo hna lo cu ti ti kan din ning zongah khan a ṭhathnem ning kha rak i lo hna lo i ti din ning kong te zong kha Khrihfabu pakhat ah ka rak kan rak i ruah hna i an rak share cio mi te ka hmuh i ka lawm ngai. Ti hi a ding lomi cu kan um lai lo cu ti kan din dih. Asinain ningcang te i kan dinnak nih khan zeitluk in dah kan pum caah si a rak si le si ṭha bik a rak si kha khan i khan a rak ngeih ve. Kan ti hal lung i ti kok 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 kan din mi te hna cu ti hal riam bak a si ma kha pum a rian ṭuan man ti lo chikhat te zun a kal ko lai. Kha bantuk kha rak si. I ningcang tein sibawi te nih an kan chimh ning tein ti kan din a si cun makha kan pum caah si ṭha bik a rak si. Zeitluk in dah ti din a ṭhat timi khi saya Dr. Van Ram Uk nih khin kum 20 chung a aupi cang. A chim peng a ngaimi zong nan rak um lai. Asinatein a zulmi le a tuahmi cu kan rak tlawm taktak. Ti khi ningcang te hin rak ding hna u selaw minung hi 120 khi nun khawh si ko. Kannih kha kan rak tlolhmi a tam tuk tikah khan minus 10 a si na, minus 20 a si na, minus 30 a rak si hna tikah khin. Ka hin ka lawmh tukmi cu CCC kan rak ṭuan lio i siangngakchia zong ka vun hmuh hna tihin ka lawm tak. Khrihfabu nih bochanmi an rak si ka hmuh hna, innchungkhar an rak derhmi an si ka hmuh hna i an rak ka philh lo, kei zong ka philh ve hna lo, ka vun hmuh hna i ka lawm tuk. Kei cu sianginn ka luh bak ah hin a hlan ah Hakha i Bible sianginn khi CCC ti a rak si, Chin Christian College. Atu cu Chin Christian University ti kha si cang. Ka luh bak hin camipuai ka tuah hna khin siangngakchia khi ka cu zakhat ka pek dih hna. Zakhat kan pek dih hna ka ti. Makha nan ngaih ciami bak si cang. Makha chungah khan nanmah te nan duh si le i control u, nan duh lo si le zuh ding kha rak i tuah u si ko ka ti hna i a cheukhat nih cun zakhat kha an control bak i a dongh tiang kha an ngaih. Cheukhat nih cun an control ve lo i a minus thluahmah i donghnak bik ah khi dih deng tiang minus mi zong kha rak um. Kha bantuk khan Bawipa nih a ka dawtnak, a kan dawtnak hi ti pek ciami lawng te kha kan si. Mah te rak i control, mah te rak i ken ve, mah te rak i zohkhenh tu kha cu kanmah rian bak kha rak si ve tikah kan ṭuanvo te kha rak tolh lo kha biapi tuk. Panganak, timhcia tein a ummi sinak. Timh atu ah hin nihin ah hin kan cawnmi le kan i ruahmi hna hi timhcia timi te khi mei inn a mit lomi nungak hna zong nih zeidah si an i timhtuah cianak kha an si, timhtuahnak te kha mu timhcia te i ummi sinak zong kha kan i tinhmi hna le cucu kan i nunpimi si ding kha cawngṭi hna usih. Amah te nih la kha aa kher i amah te nih puan kha aa tah a ti. Horha tlak tikah a lungre a thei lo, zeicahtiah a innchungkhar mi cu tling tein thillum an ngei cio. Puanbu aa ser hna i a thilbuan cu lamhmang ṭhia le maimaw in tahmi a si ti timhtuah cia te a ummi sinak nu kha hikan kan hmuh khawhmi a si. Timhtuahnak ngei lo pi hin hika hin kan CCCA nu le pa le nih hin hi thil hi rak kan tuahpi hna zeidah kan lawh hnga? Maw timhtuahnak ngei lo pi khin rak i thawh phut law Adelaide in maw Perth in ma Melbourne hin rak zeidah kan lawh hnga? Kei zong hi timhtuahnak ngei lo pi khin ka hin rak dir ning lo zeidah ka lawh hnga? Okha kha si. Timhtuahnak ngei lo in minung nih zei thil hmanh tuah khawh si lo. Cu ruangah timhtuahnak khi hi hi tu i kan vun chimmi kha cu thil pipa deuh hei si an hei si hna ti maw, thil pipa deuh an si. Timhtuahnak kan ti tikah hin kan nunnak nifa kan nunnak ah hin timhtuahnak ngeih herhmi kan si. Timhtuahnak ngeih lo piin kan tuahmi thil nih cun zeidah a kan chuahter kha? Tu hi timhtuah lo piin rak diang ning lo zeitluk in dah ka lungre theih hnga maw? Cun zeitluk in dah nan lungre ka va in theih ve hna hnga? I kha zeidah a chim lai, zeidah tuah lai timi ah khin zeitluk in dah nan lungre ka va in theih ve hna hnga maw? Cun zeitin dah kan hlawh cu a tlin ti lai? Timhtuah lo pi kan rat dih a si ahcun ti hlawhtlinnak a um kho ti lo. Hlawh a tlin lo tikah zeidah cang lai? Sual kan i phaw cang hna le pakhat le pakhat. Siamana si na timhtuahnak bau e, siakung na timhtuahnak bau. Laura nu na timhtuahnak bau sual kan i phaw cang hna lai. Cun tah sual kan i phawt hnu ahcun lung kan lung si ti lai lo. Maw kan ngaihchia lai. Kan re thei cang lai. Makhakha stress timi cu si ko. Cu ruangah thil nifa kan nunnak ah hin timhtuah khi a rak herh i timhtuah te tikah atu thil pipa kong i timhtuahnak a herhmi muisam kha cu ti chikhat vun chia ta rih hna usih law mu. Tuzan lei ah na va he naa chawnh a hau. Thil pakhat kong ah na rak i timhtuah a hau. Na lungthin in naa timhtuah a hau. Kei hi a chel ahcun nihin ni chimh ka vun duh bakmi khi zarhkhat ka hngahmi te hna um. Kaa timtuah bak, ka hngah bak, ka thinlung kaa ṭhum bak i khi tikah khin zeihmanh khi i theihthiam lonak zong um lo. Buainak zong um lo, siknak zong um lo. Kha bantuk khan a chel ahcun kan i timhtuahnak nu le va bia kan i ruah dingmi thil pipa kan i ruah dingmi silole a cung i ka lungtlin lomi ka cung i a lungtlin lomi kan vun i chimhmi tete zong ah khin timhtuahnak ngei bu te kan tuah a si ahcun atu bantuk i kha atu i kan vun chimmi hna kha kha vialte kha hrial khawh a si ko. Hrial khawh an si. Lungretheihnak hrial khawh an si, hlawhtlin lonak zong khi hrial khawh an si. Sualphawtnak hrial khawh an si, lungtlin lonak hrial khawh an si. Cu tikah cun stress free bak a si cang. Kha bantuk khan timhtuahnak kan ti tikah khin thil pipa lawng si lo khan zei thil hme te kan tuah hmanh ah kan fale kong zong ah siseh, hawikom maw zei kong paoh ah a phunphun kan tonmi um cio le cu chim ah khan cun a dong kho ding si lo i a hlei khun in teenage fale a ngaimi nu le hna kan si ahcun kan i timhtuah peng hau. An rak chuahpimi bia vun theih ding zong khan kan i timhtuah bak a hau. An rak chuahpimi nungak tlangval kan vun hmuh hna ca ding zong ah khin i timhtuah bak hi kan rak hau i khi timhtuahnak hi zeitik hmanh ah a hlei ti um lo tiah Kawl nih an ti khi mu. Timhtuah timi hi a hlei ti um kho lo ee ti si. Kha tikah kan nih atu i kan lungre kan i theihpimi le pawl khi timhtuahnak keimah lei in ka rak baumi a si ti khi nu le hna kan rak i hngalh a hau. Khati kan i hngalh ah khan cun stress free in nun khawh a si ko timi te kha hika phungthluk bia chung i kan hmuhmi nu sinin aa timhtuahnak kan rak cawng hna u sih law. Khingrit tuk zong khan ruah ding ruah awk khi si fawn lo timhtuah kan ti tikah khin mu ya hika i kan ṭialmi he tiah mei mit lo i ti a ṭuan a vei timi khi kha cu amah a tuan bia kha si ve ti chungkhar cio nih kan sining kha kan i hngal cio ko i timhtuah cia tein nihin ah khi bantuk ka duh lomi thil kha tong ning law zeitindah ka ton lai timi kan i timhtuahmi nih khan dawk tam tuk kan nunnak khan thadamnak ah kan pek. Zumtu kan sinak i thluachuah ngan bik pakhat cu kha si ko. Thaizing ah zeidah kan ton lai kan hngal bak lo. Fanu fapa kong zeidah kan ton lai kan hngal bak lo sihmanhsehlaw zeidah timi kan hngal lo nain zeitin timi a hngal cia chungmi kan si cu. Bawipa he kan ton ṭi zeitin timi a hngal ciami kan si tikah hin zeitluk mi hnangam dah kan si. Zei kan hngalh lomi thil tam bik hmanh seh zeitin timi kan hngalh tikah khan aw kha timtuah cia te khan thlacamnak in kan i tim lai. Caan tampi ah hin ah kan i chim lengmang ko kan pastor te zong nih kan i chim lengmang ko i Bible relnak hi timhtuahnak ngan bik pakhat a si ve. Rawl ulhnak le thlacamnak hi timhtuahnak ṭha bik pakhat a si ve. Zumtu kan sin hi nia kha Bible cauk hi a hramthawk in a dongh tiang ka rel ko a timi kan nun vun i check ta hna hmanh usih. Zumtu kan sinak kum cheukhat ca 30 tuzing kha kan pastor nih a kan ti kha 50 cung ka ti cu nan tam tuk sual lai a ti a vun i ṭhum ṭhan kha maw 60 cung a vun ti ṭhan kha sawm zumtu kan sinak 60 si cangmi kan um lai 50 si cangmi kan um lai 40 Bible ca hi Pathian bia hi a hram thawk an dongh tiang a rak rel rih lomi kan um a si cun kan nunnak i kan tonmi vialte kha a khuaruahhar awk si lo. Rawl ulh thlacamnak in Bawipa a fuh bal lomi kan si cun kan nunnak i kan tonmi vialte kha khuaruahhar awk si lo. Bawipa hmai ah kun in thlacam in kan fuh lo cun kan nunnak i kan tonmi vialte kha khuaruahhar awk rak si hrimhrim lo. Hi vawlei kan nunnak ah hin kan ralpa nih hin a bawh bak i a rak kan bawh ve nak nun si. Genesis dal thumnak kan rel a si ahcun zoh hmanh law khi hi vawlei ah hin sualnak a rak i thawknak in ti makha tuanbia hlun a si bak lo cu. Genesis dal thum khan na rel bal lo zongah na hngalh bal lo zongah hin sualnak kong naa fiang lai. Kan fale tete kan zoh hna khin kan i fiang lai. Kha bantuk khan sual dingin hrawh dingin a kan bawhtu kha he chet kan pawng ah aa hilmi vawlei ah kan nung. Zohhmanh ulaw chen cakei khi zoh hna hmanh usih. Atu cu National Geographic te hna khan ti kan zoh khawh dih cang hna cu saram phunphun kha kan hmuh bal lo hna zongah kan hmuh hna i sa pakhat a seh lai ah khin zeitindah um cakei khi dai tein dawh um khi thli tein dawh a pel hna khi ti ua ti bak lo cu cakei zong khi ramlak siangpahrang bik ka si ti a vun i thanh le a vei duh a dawk wa ti an au he chet an vei ko khi sa an pel bak le thah le hrawh duh hna cun a dai tein an um ko an ke thawng hmanh theih khawh si ti lo mah sa an pel an thah ko hna. Cu ruangah hi vawlei kan nunnak ah hin kan ral nih hin kan ngandamnak hrawh duh ah kan lungthin hrawh duh ah kan pum hrawh duh ah kan thlarau hrawh duh ah hin a pel ti khin a kan pel kan hngalh lo kar te bak ah khin a rak kan thluk i a rak kan ṭhuat i a rak kan hrawh lengmang nak kha si. Cu ruangah kanmah lei in zei lei paoh in zeitluk in dah timhtuahnak a herhmi kan si. Pathian bia hin zeitluk in dah khi a fekmi le ti aa fiangmi le zumhnak lei ah a fekmi kan si herhnak kha cucu rel lo ahcun theih lo ahcun a si kho lomi kha rak si. Bible cauk tampi nih hin a kan i ngeih cang hna. Bible kha Bible Sunday paoh ah Khrihfabu nih an kan chim cu te, an kan cawnpiak kha ho dah si ka Bible Sunday aa thawknak kha. Khrihfabu in vun si ṭhan seh. Bible Sunday aa thawknak ti an rak kan chim tawnmi tuanbia te kha ngakchia tuanbia kha Mary Jones kan i lawm tuk zei Khrihfabu VCC BCC kha kan pei beng piak ta hna usih. BCC kan i lawm kan i lawm. Mary Jones a rak har tuk ning kha ti Mary Jones tuanbia te khan pei Bible Bible kong te khan rak kan cawnpiak i Bible Sunday aa thawknak kha ruat hmanh u law nihin ahcun zeitluk in dah Kahin kan pa le nih tuanbia an kan ṭialpiak. Reverend Dr. Hre Kio zong nih Bible nih tuanbia a ngeih ti a ṭialmi te kha rak rel hna hmanh usih. Khuaruahhar tuk khi a si Bible nih tuanbia a ngeih ning khi kha bantuk kha dawk aw nihin kan kut ah phan cu kan holh kan holh tein kan ca tein. Kha bantuk kan kut i a phanmi kan rel lo ruang i Pathian bia i kan i hnim kan i ciah lo ruang i kan nun a rak hninhno lomi kan nun a rak nom lo cu khuaruahhar ding si lo. Mah kha cu kanmah lei i kan rak lak awk a simi ṭuanvo kha kan rak lak, lak ve lo ruangah khan kan rak tlolh vemi thil kha an si. Cu tikah minung tampi nih timhtuahnak tein kan rak um lo tik le timhcia i kan rak um lo ruang i kan nunnak i kan rak tonmi thil khi mah hin mi tampi nih zeitindah kan rak zeidah a rak cang. Pathian hoi hna sual kan rak phawt. Bawipa zeidah na duhnak si? Hei ti bantuk. A rak si bak lo kha kha. Kanmah lei timhtuahnak tampi a lamkip i kan rak bau ruang i a theipar te kan rak hmuhmi kha an rak si caah timhtuahnak hi minu chung sin hin Lemuel nu chung hin timhtuah cia te ummi sinak kha zei kong paoh ah zei lei paoh in timhtuah cia te ummi nu sinak kha kha sining chungah khan a nungmi kan sinak hnga kan dihlak Bawipa nih thlaw kan chuah ko seh. Minute 10 12 le cheu si lai nak minute 10 tiah a duh i ti. Hi chungah hin nan siaherhmi te zong um lai cu ka hin hruaitu sin zong in mu nan siaherhmi te um si ahcun nan zapi caan ka van in pek hna i chim nan duhmi chimchap nan duhmi a si ah zei zei kong paoh a si ah khan hal awk zong a si ah a fiang lo timi zong si ah khan zapi caan ka van in pek ta hna lai. I kan lungtling ti ti ko a si ah khan cun kan lungtling a ti a si cun tutan ah hin kan i chirhchanmi hi Bible hmun hi a si. I tuchun ah hin phungthluk bia 30 le dal khat kha kan zoh ṭi hna lai. I thaizing tu ah khan Mathai thawngṭha kha kan zoh ṭi hna lai i Tuzan lei i kan dih manh lomi kha cu tuzan i thawngṭha chimnak timi khan ka rak peh ṭhan te lai. Tikah ah ya kan i timhmi hi kan chimmi hi a dih manh lo ti zong khan zeihmanh lungseher in rak um hlah law timi te kha mu ka te khan chimh ka vun in duh hna. Pakhatnak in panganak tiang ah ti mah te kha a huap in ka vun kan vun huap ta ko lai ti. Nihin hika hmun i ka rat hnawhchan hi na rak rat hnawhchan hi tinhmi lo in na rak ra lo. Cun hika hmun i na rak phakmi zong hi sullam ngei lo in na rak ra lo. Sullam ngei tein na rak ratmi le na rak phanhmi a si tikah tuzing tiang i kan i ruahmi hna phungthluk bia chung i kan cawnmi ah a sunglawi i hmuh a harmi nu sinak nihin ni thawk in hmailei vialte ah kan i tinh hna lai. A va caah zumh awk tlak le bochanmi sinak nihin ni thawk in hmailei vialte ah kan i tinhmi si lai. Khua le caan tuaktan in a nungmi sinak nihin ni hmailei kan i timhmi si lai. A ngan a dammi, hlawh a tlingmi nu sinak nihin ni hmailei kan i tinhmi si lai. Timhcia te a ummi sinak nihin ni hmailei vialte ah kan i tinhmi a si. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih a kan cawnpiakmi hi a si kho lomi le kan si khawh lonak si loin a kan duhpiakmi thlaw a kan chuah cangmi kha nangmah zong nih hin ngei ve ko, ting ve ko, co ve ko ti a kan duhmi kha an si. Vancung khua i nan pa a tlin bantukin nan tlin ve awk a si ti tu Bawi Jesuh Khrih bochan in cu kan i cawnpiaknak cu kan dihlak caah Bawipa nih a thar in thlaw kan chuahpiak ko seh.